Raxmet. Assalawma áleykum. 20 jıllıq keshemizge xosh kelipsizler. Raxmet. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, áziz doslar, qádirli miymanlar, zamanlaslar. Búgin elimizde úlken quwanısh, úlken toy. Ózbekstan Respublikası boylap, qala berse, jer júzi boylap, hár jerde usınday ájayıp bayram keshelerimiz dawam etpekte. Biz keshemizdi áste-aqırınlıq penen baslawǵa at salısamız. Olay degenimizdiń sebebi, mine, búgin qutlı sáne, yaǵnıy 2025-jıl 28-may sánesinde 1987-jılı tuwılǵan jigit-qızlardıń 20 jıllıq keshesine xosh kelipsizler. Al, usı jigit-qızlarımız 1994-jılı Nókis rayonına qaraslı nomeri 17-sanlı Abay mektebine barıp, onnan keyin usı mektepti 2005-jılı sol mektepti pitirip, mine, búgin aradan sarras 20 jıl ótip, jáne ustazlarımızdı kóreyik, qádirdanlarımızdı kóreyik, ustazlardıń jáne bir pátiya duwaların alayıq dep, bárshe qádirli miymanların jıynap, Alpamıs sarayı restoranına óziniń eń qádirli miymanların jıynap, usınday ushırasıw keshesin ótkerip atırdı. Demek, biz sizlerdi kóp kúttirmeymiz. Demek, 1987-jılǵı tuwılǵan jigit-qızlardıń 20 jıllıq keshesine xosh kelipsizler. Keshemizdi baslaymız ortamızǵa. 1987-jılı tuwǵan jigit-qızlar, Abay mektebi 17-sanlı mektepti pitirgen A klasstı kelgen miymanlardıń shapalaqları, saz-sáwbetler astında shaqıramız, A klass! Marhamat, klasslaslar! Shapalaq! 7 jastan uqsap egizge, mektepke qatnadıq biz birge. Doslarım xoshlasqısı kelmey, toǵızınshını pitkerer gezde. Xoshlasıw keshesin ótkerip, attestat qolǵa alǵanımızda, ustazlar Ortamızda B klass, shapalaq, kelemiz, marhamat. Muzıka, maestro. B klass, 87-ler. Shapalaq qayda? Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Ortamızda vagon, V klass, marhamat, kútip alamız. Kózimdegi quwanısh jaslarım, keshirińler bolsa eger ayıp. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. Shapalaq, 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 pozitivnıy nastroenieni kóteremiz. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. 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 20 jıllıq keshemizge xosh kelipsizler. Búgingi keshe bársheńizge oń bolsın, 87-lerdiń shapalaǵı! Raxmet. Men bir nárseni bilip alayın, sen qaysı klassta oqıdıń ózi? Mına jaqta oqıdıń ba, mına jaqta oqıdıń ba? Bárin oqıp shıqtıń ba sen? Mına gúl bergen bala qayaqta? Bárine gúl berdiń be? Ya, óziń klass. A klass alǵır degen sol, kórdiń ba? Maǵan báribir bermey, men B klass unaydı maǵan. B klass. Ya, 20 jıl baslamay atır, bári-bári menen qırıldırıp taslasań, уже A klass boladı. Al, endi, húrmetli doslar, endi men A klass, B klass, vagon B klass demey-aq qoyayın. Endi bárimiz sol mektepti pitirdik. Maǵan tek qolaylı bolıw ushın, men tek ǵana ózim bólip alıw ushın A klass, B klass, vagon B klass dep bólemen. Al maǵan erteń mına toy tamam bolayın dep turǵan gezde sen maǵan bizlerdi bóldiń, onı qıldıń, munı qıldıń dep kelip turmań áytewir. Al, xosh kelipsizler. Assalawma áleykum, 87-ler. Búgingi bayram kesheńiz jáne bir márte oń bolsın. Sizlerdi kórip men házir ózimniń bir kózime jas keleyin deydi, rası. Men de sizler menen zamanlaspan, biraq sizler búgin baxıtlı insanlar ekensiz. Házir men bir hápte dawamında usınday 20 jıllıq keshesi, 30 jıllıq keshesin atqarıp kiyatırman. Biraq bizlerde negedur 20 jıllıq bolmay atırıptı ele. Nege onday bolıp atqanın endi men bilmeymen. Áytewir, biziń klassta da bir-eki jigitler bar. Sizlerdi, mine, birińiz ul, birińiz qız ósirip atırsız. Qalǵan jaǵında usı zamanlaslar menen bárimiz qosılıp, sol qızlardıń qızıqların, ullardıń qızıqların bárshemiz kóriw nesip áylesin. Bársheńizge jáne bir márte 20 jıllıq keshesi oń bolsın. Xosh kelipsizler. Al, endi biz húrmet penen ortaǵa bir qatar ustazlarımızdı mirát eteyik. Ustazlarımız, bir hárip úyretken ustazǵa 40 jıl sálem deydi. Sol aytqanda bir qatar ustazlarımız, Maqset aǵamızdıń basshılıǵında ustazlarımızdı ortamızǵa mirát etsek, aǵalarımız, apalarımızdı ortamızǵa shaqırayıq. Marhamat, keleyik. Keliń, ustazlar. Ustazlar aman bolsın. Men palapan edim párwazǵa ashıq. Men palapan edim párwazǵa ashıq. Maǵan ǵamxor boldıń qushaǵıńdı ashıp. Máńgilik quyashqa nurıńdı shashıp, kóklerge kótergen óziń ustazım, deydi. Ustazlar, keleyik, marhamat. Bizlerdiń ekinshi ata-analarımız bolıp sanaladı. Endi, wo, wo, wo. Keliń, Maqset aǵa. Kel. A, mine, aq jawlıqlı analarım kelip otırıptı. Al, jáne bir márte assalawma áleykum, ustazlar. Xosh kelipsizler, mine, siz tálim-tárbiya bergen oqıwshılar, qızlar, jigitler bárine boy jetip, biri awılda, biri Qazaqstanda, biri shet el saparında. Mine, búgin bári ózin qıymay, bári búgin mine usı keshege jıynaldı. Keliń, ustaz apam kiyatır ma, keliń. Al, xosh kelipsizler, bilim bergen ustazlar. Sizler bizlerdiń, usı jigit-qızlardıń ekinshi ata-anası bolıp esaplanasız. Sebebi 7 jasta sizlerge bardı. Bular bardı, sizler qarlıǵash qılıp, úlken ómirge qádem basıp uzatıp jiberdińiz. Solay emes pe? Endi bulardıń ishinde bar shıǵar, maǵan usaǵan kúydirgiler bar ǵoy, bilemen ǵoy házir. Bir-eki saattıń ishinde maǵan yarım saat jetedi, уже bir-eki qızdı bilip aldım уже dep qoysa. Al, xosh kelipsizler. Maqset aǵa, ózińiz bir keshemizdi ashıp berseńiz, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli, bunnan 20 jıl burın bizlerdiń xalıq bilimlendiriw bólimine qaraslı 17-sanlı mektepti pitkerip, úlken bir keń álemge jol alǵan pitkeriwshilerimiz. Álbette, sizlerdi kórip turıp, men búgin mektebimizdiń sonday kúshli ekenin sezip atırman da, sonday armiya bar eken, sonday bir jańaǵı komanda bar eken. Bular menen tawdı qoparamız desek hám bir arzıytuǵınday, sırtıńızdan qarasań, hár bir adamǵa sol nárse seziledi da. Álbette, baǵana da aytıp ótirdik, ustazlarıńız sizlerdi saǵınǵan, bir kórip, sizlerdi quwanıp atırıptı. Júzlerinde kúlki, hámmesinde quwanısh sezimleri bar. Bul kesheni shólkemlestirgen, mine, inilerimiz, qarındaslarımız, qızlarımız, hámmeńizge mıń-mıń raxmet. Bul sonsha, mine, komandanıń, bılayınsha aytqanda, basın bir jerge toplap, usınday bir bayram keshesin respublikanıń paytaxtımızdaǵı eń bir gózzal, eń bir shıraylı restoranına onı ákelip, men bir kóp ne qılmayman, sizlerge kóz tiymesin deymen. Jáne bir mártebe sizlerdiń búgingi ushırasıwlarıńız, diydarlasıwlarıńız, saǵınıshlarıńız qutlı bolsın. Quda qálese, Ózlerińiz qanday júregińizge qoyıp turıp tileklerińizdi tilegen bolsańız, álbette, ustazlar, bizler hám sizlerge sonday jaqsı tileklerdi tileymiz. Dúnyadaǵı hámme-hámme jaqsı tileklerdi tileymiz. Qudayım, usınday bolıw, mine, baǵana esittik ǵo, bir balam bar, úsh balam bar, tórt balam bar dep atır. Solardıń qızıqların kóriw, den sawlıq, amanlıq penen hár kúni atqan tańımızǵa bir shúkirlik etip, sonday jaqsı zamanda jasap atırmız da. Mısalǵa, bizlerdiń dáwirimizde bunday zatlar joq edi da. Bizler ushın árman bolıp ketken. Mine, sizlerdiń dáwirińizge kelip, usınday jaqsı, ájayıp orınlar bar. Qutlı bolsın, qızlarım, balalarım. Oń bolsın, 20 jılıńız qutlı bolsın, oń bolsın. Assalawma áleykum. Búgingi, mine, toy, mereke esabında bolıp atırǵan bir eń quwanıshlı kún. Mine, usı kúnde, mine, sizler menen, ózlerimizdiń oqıtqan oqıwshılarımız benen, mine, jaqsı kúnde ushırasıp turǵanımızǵa, mine, ustazlar sonday quwanıshlı. Mine, ustazlardı sıylap, ózlerińizdiń bir-birińizdi kóriw maqsetinde, mine, usınday úlken bir merekeni shólkemlestirgen ekensiz. Mine, bul merekelerińiz ózlerińizge qutlı bolsın. Hámiyshe usınday jaqsı kúnler nesip ete bersin. Minekey, balalarım, qızlarım, 20 jıl degen qansha waqıt. Mine, sol waqıttıń ishinde ulǵaydıńız, óstińiz, qıyınshılıq kórdińiz, jaqsılıq kórdińiz. Mine, usılardıń bári ózlerińizge oń bolsın. Endigi jaǵında hámiyshe qosılǵanıńız benen qosa qaǵıń. Birinshi densawlıqlarıńız mıqlı bolsın, aldıńızda ata-anańız aman bolsın, sizlerdi tárbiyalap, ósirip, mine, usı dárejege jetirgen ata-analarıńızǵa mıń da bir raxmet. Mine, solar aldıńızda aman bolsın. Mine, solardı sıylap, ustazlardı sıylap, mine, usınday mereke shólkemlestirgen ekensiz. Qudayım keynin bersin. Hámiyshe usı islerińiz dawam etsin. Doslarıńızdıń sanı kóbeysin, azaymasın. Hámiyshe tapqanlarıńız ózlerińizge, jaqsı kúnlerińizge nesip etsin. Birińizge Alla taala mıńdı bersin. Mine, ustazlardı sıylasańız, sizlerdi Alla taala sıylasın. Mine, qosılǵanıńız benen qosa qaǵıp, mine, ullarıńızdı uyaǵa, qızlarıńızdı qıyaǵa qondırıp, bir baxıtlı semya bolıp jasań. Mine, ustazlardıń atınan tilegim, mine, usınday yubiley waqıtlarıńız kóbeye bersin. 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıq yubileylerde hámmeńiz basıńız pútin, bawırıńız pútin, bala-shaǵańız benen aman jete beriń. Bayramlar bayramǵa ulassın. Hámiyshe bayramda denińiz saw, bawırıńız pútin, kúlip oynap jete beriń. Al, qılǵan xızmetlerińiz raxmet, al. Mehirden marjanlar shashqan ustazlar. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, hámkásipler hám áziz oqıwshılar. Minekey, jańa Maqset aytqanday, 1994-jılı Abay 17-orta mekteptiń birinshi klasına qabıllanǵan bolsańız, usı ana mektebimizdi 2005-, 2004-2005-oqıw jılında jaqsı bahalar menen tamamlap, jańa ómirge qádem qoydıńız. Minekey, aradan sarras 20 jıl ótken eken, búgin sol 20 jıllıq bayramıńız qutlı múbárek bolsın. Hámmeńizdiń shańaraǵıńızǵa amanlıq, esenlik, zor densawlıq, jumısıńızda tabıslar tileymen. Jáne bir márte hámmeńizge alǵıslar tileymen. Hámiyshe aman bolıń, qay jerde bolsańız, saw, aman júrińler. Bizlerdiń baxtımızǵa, ustazlardıń, atalarıńızdıń baxtına hámiyshe aman bolıńlar. Jáne bir márte bayram múbárek, balalar. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar hám oqıwshılarım. Mine, búgin 20 jıllıq kesheńizge jıynalıp atqan ekensiz. Usı bayramıńız ózlerińizge qutlı bolsın. Kelgen qádemlerińizge gúl pitsin. Shańaraqlarıńızda amanshılıq, ózlerińizde zor densawlıq, tárbiyalap atqan ul-qızlarıńızdıń ráhátin kóre beriń. Assalawma áleykum. Qádirli ustazlar, qımbatlı oqıwshılarım, mine, oqıwshılarım menen qosılıp, qızlardıń jigitleri, jigitlerdiń kelinler, bársheńiz, minekey, ortańız tolıp, minekey, Alpamıs restoranında otırsıńlar. Qudayım, mına búgingi jıynalǵan kesheńiz oń bolsın, qutlı bolsın. Mına berip atqan 20 jıllıq toylarıńız toylarǵa ulassın. Qudayım, baslarıń túgel bolǵay, bawırlarıń pútin bolǵay, ata-anańız, bala-shaǵańız aman bolıp, ustazlardıń jaqsı tilekleri Alla dárgayında qabıl bolıp, Qudayım, bizlerdiń jolımızdı berip, 50 jıllıq, 60 jıllıq yubileylerdi beriw dep bársheńizge nesip etsin, Qudayım. Qudayım, jaqsı kúnlerińiz kóp bolsın. Mına jerde baldarımız, qızlarımız, kelinlerimizdi kórip, hár bir ózlerimiz tolqınlanıp turmız. Sizlerdiń qıyalıńızda ne ótip atır? Men birinshi klassta qanday edim? Besinshi klassta qandayman, 11, 10-klassta qanday boldım dep qıyallarıńızǵa hár túrli qıyallar kelip atırǵan shıǵar. Minekey, bárinen de ozıp shıqtıńlar. Endigi jaǵıńız mazmunlı, bereketli bolsın. Qudayım, jumıslarıńda tabıs bolsın. Aman-esen oynap-kúlip, aldımızda aman júre beriń. Qayda bolsańlar da aman bolıń. Kelgen qádemlerińiz qutlı bolsın. Toylarıńız toylarǵa ulassın. Qudayım, aman júrgeysińder. Talaplarıńızdı Quday kelistirsin. Minnetdarshılıq siz bar. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar hám mına ul-qızlarımız. Qudayım, mına búgingi berip atırǵan 20 jıllıq bayramıńız hámmege qutlı bolsın. Qudayım, bayramnan bayramǵa hámme tórt kóz túwel jete bergeymiz. Mına ata-analarıńızdıń aldında, bala-shaǵalarıńızdıń aldında hámmeńiz, Qudayım, aman bolǵaysız. Etip atırǵan niyetlerińiz hámmege qabıl bolsın. Assalawma áleykum, ustazlar, oqıwshılar. Mine, búgingi berip atqan 20 jıllıq bayramıńız qutlı bolsın. Aldılarımızda aman júrgeysiz. Denlerińiz saw bolǵay, qosılǵanlarıńız benen qosa aǵarǵaysız. Túbińiz mıń bolǵay. Bayramlar bayramǵa ulasa bersin, aldımızda aman júrgeysiz. Assalawma áleykum, ustazlar, oqıwshılar. Sizlerdi búgingi 20 jıllıq bayramıńız benen qutlıqlayman. Bayramıńız bayramǵa ulassın. Densawlıǵıńız bekkem bolsın. Ata-anańızdıń aldında, ul-qızlarıńızdıń aldında aman bolıń, qosılǵanıńız benen qosıla aǵarıń. Hám waqıt usınday jaqsı kúnlerde oynap-kúlip júre beriń. Húrmetli ustazlar, áziz oqıwshılarım, búgingi ullı bayramıńız qutlı múbárek bolsın. Bayramlarıńız bayramlarǵa ulassın. Usı dárejege jetken 20 jıl ishindegi barlıq jetiskenliklerińiz qutlı bolsın. Sol mine ustazlardı sıylap, Abay mektep dep kelgen ekensizler, kelgen qádemlerińiz qutlı qádem bolsın. Hár qaysıńız qansha niyet, qansha maqsetler menen kelseńiz, niyetlerińizge jetkeysiz, maqsetlerińizge eriskeysiz. Mine, baǵanadan beri mektepten baslap aytılǵan hár bir ustazdıń tilekleri sizlerge qabıl bolsın. Hámiyshe jaynap-jasnap, baxıtlı, taxıtlı bolıp jasaǵaysız. Jáne bir márte qutlı bolsın. Usınday yubileyler mudamı jaqsı niyetlerde kórise bergeysiz aman-esen. Assalawma áleykum, húrmetli oqıwshılar, qımbatlı ustazlar. Búgingi mına Alpamıs úlken restoranına xosh kelipsiz. Minekey, búgingi sizlerdiń islep atırǵan bir ibratlı islerińiz hámmege úlgi bolǵanday dep oylayman. Búgingi bayramlarıńız bársheńizge qutlı bolsın. Densawlıqlarıńız bekkem bolsın, ómir jaslarıńız uzaq bolsın. Ul ósirip atırsız, minekey, qız ósirip atırsız. Solar bir ózlerińiz oylaǵanday keleshekte úlken bir baxıtlı insanlar bolıp jetissin. Minekey, bizler quwanıshlımız. Minekey, usı jerde birli-yarımız, minekey, ata-analarımız usınday perzentlerimizdiń usınday dárejege jetkenine, perzentlerimizdiń doslarınıń usınday dárejege jetkenlerine bir úlken quwanıshlımız. Hesh waqıtta qanatlarıńız hesh waqıtta talmasın. Usınday bir jetiskenliklerińiz kóp bolıp, usı, minekey, búgin 20 jıllıq belgilep atırǵan bolsańız, Qudayım sizlerge 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıqlar hám belgilewler bawırıńızdıń pútinligi menen, denlerińizdiń sawlıǵı menen, juplarıńızdıń jazılmay belgilew nesip ete bersin. Bayram bársheńizge qutlı bolsın. Assalawma áleykum. Mine, ustazlar, oqıwshılar, mına búgingi berip atqan merekeleriń bárin qutlı bolsın, 20 jıllıqlarıń da qutlı bolsın. Ne qıldım, ustazlarǵa da qutlı bolsın usı kún. Ne qıldı, sizlerge men onday kóp Jaqsı. Al, 87. Sizlerge barlıq waqıtta alǵa, islerińiz ońınan bolsın, jumıslarıńız tabıstan bolsın. Jeńilligin bersin bári zattıń. Sizlerge только alǵa. Raxmet. Fizkultura muǵallimi emes pe? Fizkultura muǵallimi emes pa? Fizkultura muǵallimi sóytip aytadı dep tur, alǵa. Al, tileklerińiz qabıl bolsın, ustazlar. Saw bolıń, salamat bolıń. Al, endi ustazlarımızǵa arnalǵan kishigirim sawǵalarımız bar. Bayram sawǵaların endi ástayaqlıq penen ustazlarǵa tapsırsaq boladı, ya? Muzıka maestro, marhamat, ustazlarǵa arnalǵan arzımas 87-jılǵı jigit-qızlardıń ájayıp sawǵa sálemleri. Marhamat, qabıllaymız shapalaqlar astında. Onnan keyin bir dana súwretke túsemiz. Konvert. Birinshi márte kórip atırman konvertti men. Konvert bar, aha, gúllerimiz bar. Analar, ustazlar, usı gúllerdey mudamı ashılıp júrgeysiz. Bulaqtı baǵdarlap, jolǵa salǵanda. Maqset aǵa, TFL oń bolsın. Keshegi 89-lardaǵı TFL ne qıldı, aǵa? Úyde ma? Abay mektebine raxmet, ustazlarına raxmet. Aha. Demek, sawǵa sálemler bolındı ma, jigitler, qızlar? A, sonday ma? A, mına jaq, mına ustazlar bir súwretke túsirip alayıq. Keyin bar ma? Sawǵa sálem bolsa bereyik, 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 qalıp qoymasın. Mına jaqtaǵı ustazlarımızǵa da sawǵa sálem bar. Onı sol jaqqa barıp beremiz házir. Bir otırıp alayıq, ustazlarǵa da ruxsat bereyik. Oyboy, shapalaq qaqpay. Kámil insan eldi alǵa baslaydı, Watan tuwın tiklep qádem taslaydı. Úlken kórik, tańlaw, jarıs waqtında medallar. Ne degen shapan mınaw? Oybay. Anaw mınaw shapan emes mınaw. Batırlar kiyetin shapan. Raxmet. Mine, siz bilim bergen oqıwshılardıń usınday ájayıp sawǵa sálemleri ushın jigit-qızlarǵa óz aldına raxmetlerimizdi aytıp qalamız. Sizlerdi de, bizlerdi de usınday jasqa jetkizgey. Sizlerdiń jaslarıńızdı bergey, jollarıńızdı bergey, ustazlar. Al endi ustazlarımız bir dana bir súwretke túsip alsın. Aha. Demek, náwbette fotograf jigitlerge beremiz. Bir dana súwretke túsemiz. Onnan keyin ustazlarǵa, álbette, ruxsatlarımızdı beremiz. Ayıpsız ózgeler me? Ózgeden sóz keler me? Mına jigitke qara, mına jigitke. 18 jıllıq is tájiriybege iye bul. Ózi 24-te biraq. Aha. 6 jasınan baslap túsirgen ǵoy súwretti. Mektepke barmay atıp túsirgen ǵoy súwretti. Boldıq pa? Al, ustazlar, raxmet. Saw bolıńlar, salamat bolıńlar. Bayram dasturxanına ustazlardı qol shapalaqları menen ornına shıǵarıp salayıq, á? Raxmet, saw bolıń. Oy, gúz kiyatır, aǵa, endi gúz keledi, qıs keledi, sol gezde usı kiyimlerdi kiyip, Quda qálese. Aha. Klass basshı ma deymen, ya? Klass basshı. No, raxmet. Ne degen sıy-húrmet. Aǵam Aqtawdan keldi ma? Má, shapalaq urıp qoyıń, Aqtawdan kelgen aǵamız. Úsh klasstı da oqıtqan qaraqalpaq tili muǵallimi Mıńturǵanova Gúljamal ustaz. Nurjamal. Mıńturǵanova Nurjamal ustazdı ortamızǵa shaqırsaq, ya? Sıy-zıyapatımız bar, keleyik. Shapalaqlar. Áziz muǵallim, siz arqalı ósti aqıl sanamız, xalıq, Watan deydi kewil xanamız. Hár shańaraq. Ustazlar aman bolsın. Qaraqalpaq tili muǵallimi. Men taza sóylep atırman ba? Bola ma? Men toǵız pitirmedim ǵoy men, ulı. Kel, kel, sawǵa sálem bereyik. Óziń bere bershi, óziń ber. Bere, bolmasa maǵan ber, ózim bereyin. Sizlerdi otırǵızayıq endi, tikeyip tura bermey. Aha. Beremiz, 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 beremiz. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli 20 jıllıqqa jıynalǵan, 87-jılı tuwılıp, 2005-te mektepti pitirip, búgin soǵan 20 jıl tolıp, ustazları menen jáne óziniń oqıǵan klasslas dosları menen jıynalıp atırǵan búgingi kesheniń ádiwli qonaqları, búgingi biziń shákirtlerimiz, búgingi 20 jıllıǵıńızǵa xosh kelipsiz. Usı búgingi 20 jıllıq merekeńiz qutlı bolsın, oń bolsın. Hámme waqıt usınday bolıp kúlip, oynap, jaynap, jasnap júre bergeysińiz. Ustazlarıńız, ata-analarıńız aldıńızda aman bolsın, ózlerińiz densawlıqlarıńız bekkem bolsın, shańaraǵıńızda baxıt bolsın, elimiz tınısh, nan-suwımız mol bolsın. Kezdessek, usınday jaqsı kúnlerde ushırasa bergeymiz. Izi 30, 40, 50, 60 jıllıqqa jalǵasa bersin. Raxmet. Raxmet, ustaz, saw bol. Tileklerińiz qabıl bolsın. Sawǵa sálemlerimiz tapsırıp qoyayıq. Mine, ájayıp gúllerimiz sizler ushın. Hám de usınday ájayıp sawǵa sálemimiz siz ushın. Raxmet. Foto. Fotograf jigitler. Shatırlatıp jiberiń. Kóz aldımda turar. Siz de barıń, siz de barıń qasına. Gúl, gúl bergen. Gúl, sol gúl, sol jaǵında tur, sol jaǵında turıp al. Adam bol dep aytqan. Usınıń menen sawǵa sálemler boldı-aw, ya? Ustazlarǵa, ya? Ele bar ma? Bar ma? Onı onda ustazlardı ayaqların sharshata bermey, otırǵan jerinde bersek qalay boladı sawǵa sálemdi, ya? Sol jerge barıp, kamera menen birgelikte, Saekey Production jigitleri menen birgelikte barıp bersek boladı, álbette. Bolmasa, keyinge sál keyinlew bersek te boladı. Sebebi sizler de otırıńlar, dem alıńlar, shay-suwlardan iship, kıtay-kıtay, júdá kóp emes ustazlar bar bir jerde. Mına Aglas quwanıp tur ǵoy. Mına, wa. Azanlı beri mektepke barıp, ne qılıp atırsız sizler? Súwretke túsip boldıńız, bolmadıńız ba? Mına klasskom qızlar emes pe mınaw qasındaǵı? Ha, bir muǵallimlerdiń qasına klasskomlar kúydirtedi edi ǵoy, stolshik kóter dep, bizlerde sonday edi ǵoy, ne qılıp tez-tez túsirip jibere aldı. Ha, raxmet, raxmet, saw bolıń, salamat bolıń. Bular úshewin hám ózime kelin qılıp aldım. Qazaqstannan keldik. Tórtewin qosaǵan ekensiz ǵoy onda. Al, demek, 20 jıllıq ashıq. Húrmetli doslar, ózimizdiń sıylı ornımızǵa otırıp jayǵasayıq. Toy dasturxanlarına, bayram dasturxanlarına mirát etemiz. Marhamat. Birinshi muhabbatım, júrekte qaldı atıń. Ózgeden yarıń bolsa, qáyteyin qıynap janım. Ayıpsız ózgeler me, ózgeden sóz keler me? Baxtıma sendey qız, baxtıma sendey qız, sendey qız tez keler me? Baxtıma sendey qız, baxtıma sendey qız, sendey qız tez keler me? Raxmet. Endi, qızlar, jigitler, endi mına jerde qarap otırsam, kópshiligi qızlar eken da, qurdaslar da bar, ya. Qızlar, jigitler bolıp aralasıp otırsaq qalay boladı? Qızlar bir jerge bárimiz jıynalıp almay, sebebi házir stolma-stol viktorinalı oyınlarımız boladı. Sol gezde jigit qızlar bolıp otırsa, bir júdá bir ájayıp boladı dep oylayman. Sonıń ushın mına qatarda da mine qurdaslar, ya, adaspasam, ya. Usı qurdaslardıń qasına mine eki-úsh stol, ya. Jigitlerdi aralasıp otırsaq qalay boladı? Azı qızlar menen qızlar bolıp qalsa, sál qızıqsız bolıp qaladı. Sonıń ushın qızlar, jigitler bolıp aralasıp otıra bereyik, qoldan kelgenshe. Biz búgin sizlerdiń xızmetińizde Saekey Production jigitleri menen xızmette bolamız. Jáne de men tamada baslawshı Radik Tajetdinov búgin sizlerdiń xızmetińizde bolamız. Bársheńizge payızlı aqsham tileymiz. Bársheńizge jáne bir márte usınday keshe qutlı bolsın. Júrekti jaralaǵan kúlkińdi kóre almadım. Ayıpsız ózgeler me, ózgeden sóz keler me? Baxtıma sendey qız, baxtıma sendey qız, sendey qız tez keler me? Baxtıma sendey qız, baxtıma sendey qız, sendey qız tez keler me? Húrmetli zamanlaslar, búgin keshemizdi bir ájayıp ótkeriwge siz bolıp, biz bolıp at salısayıq. Bárimiz usı kósheni, usı keshe ushın qansha waqıttan beri telegramnan jazıstıq, óyttik, búyttik. Mine, usı búgin usı keshemizge, yaǵnıy, jetip keldik. Búgin keshemizde, 20 jıllıq keshemizde eki viktorinalıq oyın boladı. Onnan keyin búgin nominaciyalarımız bar. Nominaciyalarımız bar. Onı házir birazdan sol nominaciya iyelerine tapsıramız. Kim pozitivnıy boladı, sol miymanlarǵa sawǵa-sálemler bar. Eń pozitivnıy bolǵanlarǵa, sekirgenlerge ulıwma aqshalay sıylıǵım bar búgin. Sóytip ayttı maǵan, baǵana, bilmeymen, bir qız benen bir bala kelip, aqshalay sıylıq bar búgin dedi. Men ayttım, máyli, ayta beremen. Eń tómeni 500 mıń som eken. Oǵan qosılatınlar bolsa, qosatınlar bolsa, kassa ashıq. Men, áytewir, 10:30, 11ge deyin usı jerde bolaman, áytewir, eń pozitivnıy qonaqqa, áytewir, 500 mıńnan joqarı aqsha berip ketedi ekenbiz. Al, endi birinshi aslarımız tartıldı, aslarımızdan alıp otırayıq, astıń húrmeti bar, suwıp qalmasın. Biz toyxanamızdıń 20 jıllıq keshemizdiń dáslepki saz-sáwbetleri náwbetlerin beremiz. Búgingi keshemizdiń qádirli miymanı, yaǵnıy 20 jıllıqtıń iyesi, Rufattıń qádirdan jorası Madjo sizlerdi qutlap kelip otırıptı. Marhamat, náwbetti estradamızdıń ájayıp wákilleriniń biri Madjoǵa beremiz. Qáne, marhamat, búgin Rufat dostımız, Gúlnaz dostımızdıń, qurdasımız Rufattıń atınan A klassta oqıǵan bársheńizdi 20 jıllıq kesheńiz benen shın júrekten qutlıqlayman. Klasslaslar, bársheńiz aman bolıńlar. Klasslaslar, baha! Qáne, marhamat, sizler ushın klasslaslar qosıqların inam etemiz sizler ushın. Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klasslaslarım. Tasıdıq talay xatlardı qızlarǵa, teńelgen júzleri ay juldızlarǵa, jandıradı jibek jılwa nazlarǵa, tuńǵısh muhabbat dep, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Rufat joramızdıń húrmetlerine, qurdasımız Gúlidiń húrmetlerine. E, e, e! Bala edik, muǵallimdi kúydirgen, qapa qılıp, jónsiz qabaq úydirgen. Waqıt bolsa ozǵır eń júyrik eken, úlkeyip qalıppız, klasslaslarım. Búgin saǵınıshtıń jası quyılsın, kózler quwanısıp, kewil suyılsın. Shiyrin diydar bárimizge buyırsın. Jaqsı kúnde kóriseyik, doslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. jáne de qosıqlarımızdı inam etemiz. Mekteptegi birinshi muhabbatlardı umıtpańlar, doslar. Rufat, mekteptegi birinshi muhabbatıńdı umıtpa. Ashıq etip jol siltegen kózlerińdi saǵınaman, súydim degen sózlerińdi. Bul qosıǵım jaslıǵıńdı eske salsın. Meniń jigit, seniń erke gezlerińdi. O, birinshi muhabbatım, júregimde qaldı atıń. Saǵınıshtan qosıq bolǵan, jetpey qaldı talay xatım. Birinshi muhabbatım, júregimde qaldı atıń. Saǵınıshtan qosıq bolǵan, jetpey qaldı talay xatım. Júregimde oyanǵanda tatlı sezim, seni oylap ótetuǵın túnler uzın. Umıtpadım, keshegidey yadımdasań. Juldızlarǵa sırlas bolıp júrgen geziń. O, birinshi muhabbatım, júregimde qaldı atıń. Saǵınıshtan qosıq bolǵan, jetpey qaldı talay xatım. Birinshi muhabbatım, júregimde qaldı atıń. Saǵınıshtan qosıq bolǵan, jetpey qaldı talay xatım. Saǵınıshtan qosıq bolǵan, jetpey qaldı talay xatım. Jáne de qosıqlarımızdı inam etemiz Rufat joramızdıń húrmetlerine, qurdasımız Gúliydiń húrmetlerine. Qáne, marhamat, alıslarda júrgen tuwısqanlarım aman bolsın. Bárshe klasslaslar, alıslar tuwısqanlardı umıtpayıq, klasslaslar. Qáne, marhamat, alıslarda júrgen tuwısqanlarım, Baxa dostımızdıń húrmetlerine. Biriń aǵa, biriń anamsız, birewleriń qurdas qatarsız. Saǵınıshta júrgen watansız, alıstaǵı tuwısqanlarım. Saǵınıshta júrgen watansız, alıstaǵı tuwısqanlarım. Qutlı kelsin hár kún, hár dem, qutlı kelsin bul jol qádem, Qaraqalpaǵımnan sálem. Alıstaǵı tuwısqanlarım. Qutlı kelsin hár kún, hár dem, qutlı kelsin bul jol qádem, Qaraqalpaǵımnan sálem. Alıstaǵı tuwısqanlarım. Qay jerde de joytpas ózlerin naǵız qarekeńshi sózlerin. Bos qalar qara kózlerim, bawırlarım, tuwısqanlarım. Tuwıs qalar qara kózlerim, bawırlarım, tuwısqanlarım. Qutlı kelsin hár kún, hár dem, qutlı kelsin bul jol qádem, qaraqalpaǵımnan sálem. Alıstaǵı tuwısqanlarım. Qutlı kelsin hár kún, hár dem, qutlı kelsin bul jol qádem, qaraqalpaǵımnan sálem. Alıstaǵı tuwısqanlarım, alıstaǵı tuwısqanlarım. 87-niń arasında Biybisánem degen qosıqlarımızdı inam etemiz, qáne, marhamat. Rufat joramızdıń húrmetlerine. Tańlarda turıp, súwretińe qarap, júregime orap, oylayman seni. Tańlarda turıp, súwretińe qarap, júregime orap, oylayman seni. Biybisánem janım, Biybisánem janım, Biybisánem janım, oylayman seni. Biybisánem janım, Biybisánem janım, Biybisánem janım, oylayman seni. Qaylarda bolsań da, oyla sen meni, basqa qızǵa qarap qıymayman seni. Qaylarda bolsań da, oyla sen meni, basqa qızǵa qarap qıymayman seni. Biybisánem janım, Biybisánem janım, Biybisánem janım, oylayman seni. Biybisánem janım, Biybisánem janım, Biybisánem janım, oylayman seni. Jáne de qosıqlarımızdı inam etemiz. Alıslarda kele almay júrgen 87-lerdiń húrmetlerine. Tuwısqanlar aman bolsın. Awıldı saǵınıp qattı, báriniń qádiri óter. Júrekke saǵınısh battı, awılǵa barǵım keler. Jollarım jetkizbey saǵan, oyımda óziń ǵana. Kelermen alıslardan, saǵındım seni, ana. Qaytarman awılǵa qaray, ishimde saǵınısh talay. Jetpeydi awılıma jerdegi barlıq shıray. Qaytarman awılǵa qaray, ishimde saǵınısh talay. Jetpeydi awılıma doslarım talay-talay. Ótpeydi awılıma. Doslarım talay-talay. Raxmet, doslar, 87-ler, jaqsı ótkiziń 20 jıllıqlardı. Raxmet. Madjo xızmetińizde boldı, húrmetli miymanlar. Raxmet. Endi ózimizdiń sıylı ornımızǵa otırıp jayǵasıp alsaq boladı. Bársheni bayram, toy dasturxanlarına mirát etemiz. Demek, húrmetli keshemizdiń qádirli miymanları, húrmetli qonaqlar, biz wáde bergenimizdey búgingi keshimizde eki viktorinalıq oyınımız boladı. Mine, siz alıp kelip qoyǵan usınday sawǵa-sálemlerimiz bar. Demek, mına jerdegi qızlar qayaqqa ketip qaldı? A, kele ma? Bárimiz ornımızǵa otırıp alayıq. Qızlar, keliń, keliń, otırıp alayıq. Keyin jazamız, uzatıladı. Keliń, keliń. Biz oyınımızdı baslayıq, sebebi hámme tolıq stolmasa, biz oyınımızdı baslamaymız. A, tak, mınanday qılayıq. Men usı jerde mına shardı mına qızǵa bereyinshi. Mına saǵan bereyinshi mınanı. Usı shardıń ishinde tiyin bar. Ma. Prosto úplew kerek, mınań boldı. Oy, eshteńe qılmaydı. Shardı bergende sol turısta bermeytin shıǵarman men. Úplep, ózine óziń bayla, boldı. Úplep, ózine óziń bayla, boldı. Ja, endi bir kózim túsip ketti, berdim da endi. Oy, basqasına bershi, sen jigit, sen-aq baylashı. Úple, úple. Aha, aha, úple, úple. Aha, ещё, ещё, aha. Jáne, jáne. Jarıp alsań 100 000 som shtraf, biraq. Davay. Вот, endi boldı, sonı óz-ózine baylasaq boldı. Basqa shárt joq sizlerge. Aha. Al endi sol shar sizde turıp turadı. Endi, húrmetli zamanlaslar, mınanday qılayıq. Bir viktorinalı oyın bolsın házir. Tap sol shar menen birgelikte viktorinalı oyınımızdı baslandıramız. Kimde sol shar qalıp qoyadı, sol usı qaǵazda jazılǵan shártlerdiń birin aladı hám de usı qaǵazda jazılǵan shártlerdiń birin orınlaydı. Miymanlar, dıqqat-itibardı sál ortaǵa qaratsaq. Demek, viktorina oyınımız, birinshi oyınımız baslandı. Bunı hár stoldan ótkizsek boladı. Men ózim stollardı tańlayman. Hámme miymanlar, demek, pozitivnıy bolsa, hámme stolǵa baraman. Eger pozitivnıy bolmasa, pozitivnıy bolıp qatnaspasa, ol stollarǵa barmayman, sawǵa alıw imkaniyatınan ayırılıp qalasız. Sonıń ushın maǵan házirshe mına stol eń birinshi pozitivnıy qonaq dep aldım. Demek, oy, bular da mınaǵan pozitiv pe dedim ya. Pozitiv dep mınalarǵa barıp júrsem, mınaǵan pozitiv eken ǵoy bular. Al, mınanday qıl, bas jiber, bas jiber, tandır shıqay, bas. O, mınań bári, mınaw A klass pa? Qaysı klass mınaw? Vagon bu ma? Vagon bu mınanday boladı dep oylaǵan joq edim men bar. Joq, maǵan 100 gramm bol. Maqset aǵa qanday-qanday adamlarǵa tárbiya bergensiz, mınaw men. Al, qızlar, jigitler, mınanday qılayıq. Házir muzıka ketedi, shardı bir-birimizge beremiz, boldı. Bir-birimizge, muzıka menen bir-birimizge qolımızǵa berip otıramız, berip otıramız, berip otıramız. Oy, mına jigit te qoymaydı eken ǵoy. Tap siz kelgende, oy, kim araqtı aylandırmay turıp turshı, aylandırsań iship qoya beretin adamlar bar ǵoy. Aylandırsań, izinde nesi de bar, ayranı da bar. Demek, muzıka ketedi, shardı bir-birimizge berip otıramız. Kim jarıp alsa, shtraf tóleydi 100 000 som. Onnan keyin muzıka toqtaydı, stop deymen, kimde shar qalıp qoyadı, sol keledi de mına jerden bir qaǵaz aladı. Eger de qaǵazda jazılǵan shártti orınlasa, sawǵa bar, orınlamasa, 100 000 som shtraf. Ol 100 000 somdı men eń keyinde eń pozitivnıy qonaqqa berip ketemen. Mına jerde toǵız shárt jasırınǵan. Demek, men toǵız stolǵa baraman. Sonıń jartısı orınlamasa, 500 000 som aqsha boladı ol. Al, demek, tayınbız ba? Shártke tayınbız ba? Muzıka, maestro, ketti! Ey, izińdegige berse, qasıńdaǵıǵa. Ey, stop! Qasıńdaǵıǵa berse sen mınaw. Ya, mınaw burınnan sonday ma mınaw? Saǵan, az sen uslayınshı, men bir shárt bereyinshi saǵan. Berse, mına oń jaǵıńa, sep jaǵıńa. Muzıka jiber. Ásten bereyik bir-birimizge. Muzıka jiber. O! Al, shapalaq. Stop! Oy, ne qılasań, ana qızdı uslayman dep aytqan joqpan ba jańası? Ákel berman. Mına stol uslap tur. Kel beri qaray. Kóreyik. Qudayım-ay. Ana qızǵa bir shárt mas keletin edi da, ózi shoshańlap neń bar deymen. Stop desem, shash qoshaqlap alǵan shınan. Birewin al. Birewin al, Qudayım, qanday shárt túsedi eken, kóreyik. O, tak, qanday? Reklama etiw deydi. Reklama etiw shárti. Demek, bu da endi basta túsine almaymız. Demek, reklama etiw shárti mınnan ibarat. Men bir adamdı kórsetsem, ili qolıma bir nárse uslasam, siz sonı qatırıp reklama qılasız. Reklama jaqsı qılsańız, xalıq shapalaq ursa, sizge sawǵa bar. Shapalaq urmasa, 100 000 som shtrapsız. Al, men mına jerden bir zat uslayınshı. Qudayım-ay, ne uslayın, ne uslayın? Mınadan basqa ne uslaysań? Qarataw araǵı. Qarataw araǵın reklama qıladı. Qıla almasa, 100 000 som shtrapqa kiredi. Mikrofon sizde. Qıla almaymız ba, onda 100 000 som taslaymız, boldı. Al, mına qaǵazdı maǵan beriń. Demek, birinshi 100 000 som. Молодцы. Mına jerge qoysaq boladı. Alıp keliń. 100 000 som aqsha. Aha. Bizler ayamaymız. Bizler ayamaymız. Joq, joq, joq. Reklama, mına siz shıqtıńız ba? Joq, joq, joq. Joq, boldı, boldı, boldı. Biz jawdıq. Davay, 100 000 som. Davay, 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 davay. Davay. A, sen qaysısı kúlip atqan? A, uslayın ǵoy sizlerdi túbinde. Mına jaqtan tórt stol, mına jaqtan tórt stol uslayın. Al, ákel. O, 100 000 ba? Al. Bir 1000 dollar berip atqanday berdiń ǵoy sen. Al. Házirshe 100 000 som aqsha bar. Al endi. Ey, ana shar, ey, ana pirli shar. Pirli shar. Mına stoldan kelgen sizlerge shar mınaw. Al. Bir-birimizge beremiz. Bir-birimizge beremiz. Bir, mına bes bala, bes balanıń birewin uslayın bir. 100 000 som aqsha tartıp alamız dedi. Al, muzıka, maestro, jiber! Apa! Ásten, ásten. Ey, ásten. Ásten. Stop! Mına jigitti alshı, mına jigitke ber shardı. Siz eki márte qáte jiberdińiz, mına jaqqa bermey, mına jaqqa ótkizip jiberdińiz. Kel. Qáte jibergen adamdı ózim tawıp alaman men. Sonıń ushın tártip penen qasımdaǵı adamımızǵa beriw kerek. Mına eki jigitke shans bermey atırsız siz. Mına jigitke, mına jigitke beriwińiz kerek. Joq, joq, qaytadan baslamaymız, keliń. Siz eki qáte jiberip aldıńız. Endi sizdi kóreyik, qanday shárt, Qudayım-ay. Alla, o, o, o. Jaman shártlerdiń biri emes. Ot, mına jigitke qara. Ne degen áwmetli jigit. Óziń oqı. Muzıka, stop. Sizge sawǵa beriledi. Prosto mına jigitke sawǵa. Keliń. Mine, sizge sawǵa boldı. Unadı ma? Jaqsı ma? Prosto tak sawǵa. Al, endi shardı beriń. A, mına stolda ma? Ay, kimniń aqshası kóp? Túrlerine qarap alayın házir. Kimde aqsha bar? Kimde aqsha bar? Qaysısı bay? Qarap alayın. Mına jigit pa, usı jigit pa? Boldı, uslaymız. Jańa gúl bergen jigit usı ma? Ayırǵan usı jigit pe? A klass dep gúl bergen. Endi aqsha beredi házir. Al, muzıka, maestro, jiber! Ásten. Stop! Девушка, kel. Arǵı, arǵı, ana qızlarǵa ótkershi. Bir bala bar ma aralarıńda? Ya, mınaw kim, e? Qurdaslar ma? Ya, boldı, qoyshı, yaqshı dedi. Kel. Al, qanday shárt túsedi sizge, kóreyik. Múmkin, sizde sawǵa. Onnan keyin, doslar, mınanday. Mına jerde ózlerińiz tárepten qoyılǵan ili 250 000 somlıq, ili 300 000 somlıq vaucher bar. Kimge túsetini belgisiz. Aqırına deyin, sonıń ushın shardı ózlerińiz uslap qalıń. Múmkin, 250 000, 300 000 utıp ketiwińiz múmkin. Al, birewin uslaymız. Qálegen bir shártti. Ay. Uslaytın shártti uslap mınaw bar ǵoy. Aytayın bar ma? Bilemen ǵoy men. Ne degen? Joq, joq, joq. Al, bolmaydı. Tek siz oqıp berseńiz boldı. Ayttım ǵoy men. Uslaytın adamdı uslayman. Aha. Oqı. Óziń oqı. Men oqıyın bolmasa. Al, mına qızǵa qanday shárt tústi? Qasıńızda Mınaw qaysısı, hey? Tınısh. Eki qoyıp jiberemen házir. Qasıńızda otırǵan adamnıń, qaysı stolda mınaw? Júrshi berge, sol balań túrine qarap alayın ózim. Mınaw kimniń qasında otır? Ekewiniń ortasında ma? Júr, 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 qayerde otırsıń sen? Ornıń ana jerde me? Ot! 100 000 som alayın mınadan. Qasıńızda otırǵan adamnıń betinen 12 márte súyiw. Пожалуйста. Birde. Ey, mınaw довольный bar ǵoy. Ey, ey, otırshı, otırshı, otırshı sen. Mına stolda otırıp aldım degen bar, seni ustayman ǵoy. Sen de otır, sen de otır. Otırshı. Wow, mınaw, muzıka stop. Al. Или 12 márte ana jigit, ya mına jigitten súyesiń, bolmasa 100 000 som shtrafqa túsesiń. Ózińe qaysısı maqul? Súymeseń, onda 12 000 som, ay, 12 000 som ne, 100 000 som shtraf. Ras, onda bereyik. Onda berseńiz boldı. Aha. 100 000 som. Bul, ya, házir beriw kerek. Házir beriw kerek. Boldı. A, jubayı ma? Az qoyıp turshı, men baraman ǵoy, az qaslarıńızǵa. Aha, boldı, raxmet. Demek, otırshı, ne jumısıń bar birewdiń shańaraǵında sen? Mına jigitti uslap alayın ba, mına stolda jáne? Al, jaqsı. Bilemiz, oy, toyda birinshi márte emes ǵoy, joldas ekenin bilip turmız ǵoy endi. Yaqshı dedik ǵoy, qoyshı endi. Al, qızlardıń ishinen birewin uslaymız. Házir endi, ustazlar, bir 5 minut qoyıp turayıqshı, otırıp turayıqshı, iltimas, ya, sizlerden. Iltimas, janım ustazlar. Odan keyin, oqıwshılar, otırıńızshı, men ózim basqarayınshı qalǵan jaǵında. Men jiberemen ustazlardı, hesh qaysısın alıp qoymayman. Al, usı jerge kelip alayın. Al, demek, qızlar, shártke tayınbız ba? Sen kóp sóylep tursań, nervıma tiyip, sol ustayınshı. Al, muzıka, maestro. Ketti. Ápiwayı qarama sózime, men seni shın súydim. Arqayın. Stop! Mına jigit te qaldı da, jigit te. Mına jigit te qaldı da, negizi. Keleyik. Keleyik, keleyik, keleyik. Jo, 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 ádeyi islegen. Men sizge istedim ádeyi. Kel. 200 000 som, 200 000 som. Jo, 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 hesh kim barmaydı. Jo, jo, ózi, ózi, ózi. Biz siziń stoldan ótip kettik qashshan. Qatıgez adamman ǵoy men sonday. Al, qáneken bir shárt. Ну, нормальный shárt. Qanday? Ortaǵa shıǵıp oynap beriw. Всё. Qosıq qoyıladı, siz oynaysız, boldı. Jaqsı oynasańız, shapalaq ursa, sizge sawǵa bar, bolmasa 100 000 som shtrafqa túsesiz. Kettik pa? Joq, oynasańız, xalıq shapalaq ursa. Al, ortaǵa kelemiz. Bir muzıka, jiber. Apa! Oynaymız, boldı. Mınaǵan ne bar? Mınaǵan ne bar? Stop! Boldı, kete ber. Artıńa qarama. Bol. Bol. Tak, mına jerde stol tolıq emes. Tolıq emes. Demek, bir jigit pa jáne? Ma, qızlar, usılay dawam etemiz. Utılǵan adam 100 000 som shtrafqa túse beredi. Shártti bilesiz ǵo. Aqshası kóp pa? Boldı. Onda 200 000. Al, muzıka, maestro, ketti. Al, ketti. Ekewimiz júrgenbiz qalada suwıqta. Tez, tez, tez. Qız ketken dárya samalın umıtpa. E, apańnıń úyine mingizip kólikke. Stop! Kel, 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 kel. Sharda neń bar bunı laqtırıp? Kel. Mına qız, kel beri qaray. Kel, kel, kel. Kelmeseń, 100 000 som shtraf bolǵanı. Sebebi bárimiz oynap atırmız, kel. Kelshi, laqtırıp ne qılayın dep em. Sol shardıń obalı uradı seni, házir bar ǵoy. Al, kel. Qálegen bir sharttı alamız. Siz sharttı almay-aq 100 000 som berip ketetinge uqsap tursız ǵoy siz. Al, qálegen birewin alıńız. Qáne, Qudayım-ay. Вот, sizge keliń. O, shártti oqımaysız. Shártti oqımaysız, boldı. Sol qaǵazdı alıp otırıń qasıńızǵa, sizge sawǵa, boldı. Shártti oqımaysız, hesh kimge kórsetpeysiz. Hesh kimge kórsetpeysiz, boldı. Aha, aha. Bul qızǵa ruxsat boldı. Bul stol ótti. Endi jigitlerge keldik pa? Mát! 12-nen betine 12 márte súyiw degen serge túsiw kerek edi da. Ma, jigitler. Demek, sonıń ushın ayttım baǵana, qızlar, jigitler aralasıp otırayıq dedim. Ey, kelin qızlar da deydi, kelmeydi ǵoy olar teginlikte. Al, jigitler, muzıka, maestro, ketti. Seni oylap, seni, seni izledim. Kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezledim. Stop! Kel, kel, kel. Jos, shar seniń qolıńda. Ol almaydı, sebebi stop. Kel, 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 kel. Shar seniń qolıńda. Jańa 100 000 somdı qaysı stol berip edi? Birinshi isleyim ba? Sizlerge kelemen, sennen 100 000 alayın desem, 500 000 somǵa beretin uqsap tursań sen. Al, birewin al. Qálegen birewin al. Qálegen tórtewiniń birewin alsań boldı. Al. Qudayım-ay. Oy, abańsat shárt ǵo. Bilmeymen, xalıqqa oqı qanday shárt eken. Hámmege qosıq aytıp ber. Qosıq aytıp bereyin be? Hámmege qosıq aytıp beriw shárti. Tek ǵana qosıq aytadı. Eger aytsa, ana qız keledi, aytpasa, ana qız kelmeydi. Shárti sonday. Al, qálegen bir qosıqtı jiber. Qálegenshe bir qosıqtı aytsań boldı. Qálegen. Ulıwma bilmeseń, 100 000 som shtrafqa túseseń, boldı. Boldı, áke, 100 000 som, az taslap ket. Joq, qaytıp bergen bolmaydı ol jerde. Mına stoldan 100 000 aldım, ana stoldan 100 000 aldım. Mende 200 000 som aqsha bar, esaplap qoya berseńiz boladı. Demek, men úsh sanayman, soǵan deyin aytsańız aytasız, aytpasańız, onda 100 000 som shtrafqa. Joq, jazıp qoyıw degen zat joq. Ol sizlerge, ózlerińizge, maǵan kerek emes 100 000 som. Ózlerińizge viktorina, ekinshi viktorinada ózlerińizge qaytarıp beremen onı. Bar ma? Al, bir. Úsh sanayın. Aytpaymız, onda 100 000 som taslap ketemiz. Intriga bolsın. 300 000 som boldı. Aha. Mashinǵa barıp qayt. Mına jigit 100 000 som aqsha beredi. Boldı. Demek, shárt solayına qaldı. Al, arǵı qızlarǵa óteyik. Al, berdińiz ba? Al, bir, eki, úsh, muzıka ketti. Stop! E, qaysısıńda qaldı? Qaysısıńda qaldı? Sende ma? Kel, kel, shardı alıp kel, shardı alıp kel. 20 jıllıqtıń iyeleri, shardı alıp kel. Tak, ele bizlerde 300 000 som aqshamız bar, vaucher, ele 250 000 som vaucherimiz bar. Ele hesh kim ala almadı onı. Aha. Múmkin, sizge túsip ketiwi múmkin vaucher. Úshewiniń birewin tańlaysız, e, sonıń birewin alasız. O, ketti, mına qız ketti. Mına qız ketti уже. Jáne 100 000 som. Aha, shártti bir oqıp jiber. Zvondap aqsha, 1 million soraw. A, demek, shárti, bizler Alpamıs sarayı restoranında otırmız 20 jıllıqta. Bizlerge aqsha jetpey qaldı. Birewge zvonok etip, 1 million som soraw, ol yaqshı dese sawǵa, yaq dese 100 000 som shtraf. Shapalaq bar ma? A, ketti. Telefonıńızdı alıp kelesiz. Aha, telefonıńdı alıp kele ǵoy. Sóytip soraymız. Meyli kúyewinen bolsın, meyli birdeńelerden soraydı. Mamasınan sorasın. Yaqshı dese boldı. Yaqshı dese sawǵa, yaq dese 100 000 som shtraf. Sen ol jerdegilerge zvonok etpey-aq qoy, zaldıń ishindegilerdi bilemiz. Kel, kel, kel. Qızıl kóylek. Kelshi, mınaw, mınaw bildiń, búldirip atır birdeńelerdi, ya? Bilip turman ǵoy men. Kimniń nomerin terip atır? Men mına jerde turaman ǵo báribir. Kel. Kel. Mına jerge kel. Mına, men mına jerde turayın. Al. Gromke qoyasıń, zvonda. Kimge zvondasań? 03-ke zvonda. Joq, hesh kim. Ózi mınaǵan shardı ózi usladı ma? Aha. Zvonda. Ózi biledi ǵo, ne qılasań, papasınan shıǵa ma, mamasınan shıǵa ma? Al. Kóreyik. 1 million som aqsha soraw shárti. Gromkige qoy. Ey, ol emes ǵoy, mikrofon basıp taslaǵanıń ne sen, ey? Shh. Qoydıq. Bar adam nomeri ma mınaw ózi? Абонент аппараты өшірілген. Óshirilmegen birewine звонок et. Bolmasa 100 000 som ber da. Oyın dawam eteyik. Zvonda. Aha, gromko. Shaqırdı. Shh. Alatın adam ba negizi mınaw? Demek, eń keyingi imkaniyattı beremiz sizge. Bir nomerge zvonok etesiz, alsa alǵan, almasa 100 000 som shtrafqa túsesiz. Stolma-stol tússeńiz de boladı. Stolǵa salıp ketsem de boladı 100 000 som. Stol menen berseńiz de boladı, masa qálese bir ózi berse de boladı. Ne qıldıń? Kimge zvonok etip ketti mınaw? A, sen ózińdikine zvondashı, basqa birewdikine ne qılasań sen? Kel, kel, kel. Aha. Házirshe 300 000 som aqsha jıynaldı. Onı bir áwmetli insanǵa bereyik. Múmkin, 1 million bolıp keter. Biz bilmeymiz. Eń sońǵı imkaniyat sizde. Jaqsılap zvonok etesiz, kelesiz. Eger yaqshı dese, sizge ana jerden qálegen sawǵa sálem. Eki sawǵa sálem sizge. Eger yaqshı dese. Mına jerge keliń, turıp alayıq. Kameraǵa túsiremiz. Aha. Shaqırdı, demek, gudok sesleri bar. Negizi ala ma sen zvonok etseń birew? Ay, almaydı-aw mınaw. Shh, boldı. Alo, papa, assalawma áleykum. Áleykum assalam. Men Qunzayman. Qalay, amansız ba? Shúkir, shúkir, jaqsı. Papa, maǵan 1 million aqsha kerek bolıp tur-aw házir. Shunı Júzayǵa berip qoyıp edi, al Júzaydı almay atır házir. Tabılsa, ne qıla ma? Bere ma? 1 million aqsha kerek bolıp tur házir maǵan. Ya, mende házir nol bolıp tur ǵoy, kimniń buzılsa. Úyde Áshókte joq pa, Áshókte? Áshókte bar ma? Kimde? Áshókte. Túsinbedim. Asılbekte bar ma? Asılbekke aytqan bar, Asılbek nol bolıp atır ǵoy. Yaqshı. 100 000 som shtraf. Raxmet. Alıp kelip taslaymız 100 000 som. Al, endi, demek, men ana stol tolıqtı, ya? Mına eki stolda 200 000 ya 300 000 alıw imkaniyatı bar. Demek, qızlar, jigitler. Demek, ana stoldan 100 000 som ákep taslaymız. 10 000 somnan jıynaysız ba, ózlerińiz bilesiz. Al, demek, muzıka, maestro, ketti. O! Молодцы! Стоп! Kelshi. Aqshası barlardı bilemen ǵoy men. Kel. Aha, вот, mına qızdı usladıq. Kel, kel, kel. Birewinde 300 mıń som aqsha bar, birewinde shárt bar. Qaysısı? Sizge. Aqsha tússe, aqshanı alasız. Birewin alıń, boldı. Aha, aqsha ma? Oybay, ne degen? Qasıńızdaǵı oń tárepte otırǵan adamǵa muhabbat aytıń. Qasıńızdaǵı oń tárepte otırǵan adamǵa muhabbat aytıw. Boydaq, jiber. Jiber. Áyeli bar adam túspegenge quwanıshlıman. Kele ber ma. Klaslasım, dostım, Paraxat. Men seni jaqsı kóremen. Biraq men almadıń sennen, basqa birewge tiyip kettim. Endi júre bermey úylen. Saǵan jaqsı qız tileymen, jaqsı qurdas. Qudayım, sizlerdiń toylarıńızdan usı 87 otırǵaymız. Men seni qattı jaqsı kóremen. I love you. Kóziń ádemi, sóziń ádemi, jap-jarıq nurlı júziń ádemi. Поддержка, shapalaq qaǵayıq. Молодцы. Maǵan usınday pozitivныйlar. Mınaw ólip tur ǵoy, báyis qoy dep bar ǵoy. Kel. Bol. E, qoysa, e, onıń qatını joq, e, qolı ketip qalıptı ǵoy, jańa kórmediń be, búytip tur ǵoy. Sen kórip, búytip tur ǵoy, qolı búytip tur ǵoy, búytip, búytip. Kel, mınanday qılayıq. Demek, sizge, mına jigitke bir sawǵa bereyik, kel. Boydaq jigit pa? O, sen boydaq bolsań, mınanı bereyin, mamańa barıp ber, yaqshı ma? Mına qız kelsin. Mına, boldı, sen qoya ǵoy, boydaqpan dep bárin ala bersin, boldı. Mına sizge, ana sawǵa sizge. Al, boldı. Al endi, mına tórtewińde, tórtewińde 300 mıń som alıw imkaniyatı bar. Qaysısın shárt uslasańız, 300 mıń som boldı mınaw. Birewi qaldı. Qızlar, qosılsańız boladı. 300 mıń som pul bolǵanı. Al, muzıka maestro, jiber. Sen kettiń, kettiń, kettiń. O! Aqılımdı alıp kettiń. Ashıqpan jamalıńa. Janım, meni saǵındırma. Sen kettiń, kettiń, kettiń. Stop! Mına qızda ma? Túsip ketti ma? Ta, mına jigittiń qolında qaldı, ya? Kim laqtırdı? A, onda laqtırsań, kel beri qaray. Aqırǵısı seniń qolıńda edi ǵoy, kel. Beri kel. Aqırǵısı seniń qolıńda ma edi? Kel. Bol, seniń qolıńda boldı. Aldadım, 300 mıń tuw, 300 som hám joq onıń ishinde. Kór. Deni durıs adam qoymaydı ǵoy. Oy, oy, mınaw ne degen shárt qalǵanın aytshı. O! Men ana, bunı ana jerdegi qızǵa negizi, mına qızǵa bere qoyayın dep edim, negizi bar ǵoy. Al, ayt, ne qılǵan? Men ulıwma araq ishe almayman. Saǵan birew araq ish dep atır ma? Sen shártti oqı. Shártti oqı sen. Murnıń qızarǵansha araq ish deydi. Baba, stolıńa tapsırdım. Murın qızarǵansha zakuskasız araq ishiw. Stolǵa tapsırdım, saǵan emes. Al, Serik, bas jiber. 100 gramm bas jiber, sawǵa bereyin saǵan, boldı. Al, Serik 100 gramm araq ishedi, soǵan mına sawǵa. Biraq ishinen zakuska jemeymiz. Aha, давай. Sáke. Zakuska jep qoysań házir. Dem alma, bir minut dem alma, bir minut dem alma. Raxmet. Jańaǵı 200 mıń som ne boldı? Ana qızlarda 100 mıń, ana balada 100 mıń, sonıń menen 200 mıń som zalda qarız bar. Sol qarız jıynap alayın. Men qarızǵa keldim. Da, qızlar, endi men sizler jıynayman degesh, mına jigit 100 mıń som siz qarızsız. Ana stol 100 mıń som qarız. Men ustazlar shaqırayın oǵan deyin. Ustazlar kele bersin, ustazlarǵa pátiyaların bersin ustazlar. Mine, jigit sózinen qaytpaydı. 100 mıń som aqshalay sıylıq. 100 mıń som aldıq. Ustazlar, keleyik. Ustazlarımızdıń pátiyaların alamız. Ortaǵa shıǵa beriń, ustazlar. Al, kam, mına qız. 100 baks. Qayda? Aqsha. 100 mıń som aqsha. 100 mıń som aqsha. Joq, joq, basqa shárt joq. 10 mıńnan beriń bolmasa, stol menen 100 mıń berseńiz boldı. Ustazlar, keliń, ustazlardan bir pátiya alıp jibereyik. Demek, meniń qasımda, aljaspasam, 500 mıń som aqsha boladı házir. Onı birińizge tapsıraman, birińizge beremen házir. Ustazlar oǵan deyin kelsin, ustazlarımızdan bir pátiya alamız. Asıǵıs ustazlarımızdan. Álbette, ustazlarımızdıń aqlıqları, shawlıqları úyde kútip otırıptı, sonıń ushın ustazlarımızǵa ruxsat beremiz. Onnan keyin 20 minut, yarım saatqa antraktqa náwbetti beremiz. Aha, aha. Onnan keyin ekinshi viktorinalı oyınımız bar. Ortamızda 500 mıń som aqshalay sıylıq. I mına jerde ájayıp sawǵa sálemlerimiz bar. Kim pozitiv boladı, sol miymanlarǵa beremiz. Astaǵa. Bárekella, minekey. Keshemiz júdá qızıqlı, mazmunlı ótip atır. Oqıwshılarım júdá jaqsı, mına alıp barıp atqan balamız hám júdá jaqsı alıp barıp atırıptı. Bularǵa da úlken minnetdarshılıq bildiremiz, balam. Mına Altın saray atlı restoran jámáátine, barlıǵına ózimniń atınan, ustazlar atınan, oqıwshılarım atınan úlken minnetdarshılıq bildiremen. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Qáwipten, qáterden, túrli báleden amanat, haqtan inayat bolsın, payǵambardan shápáát, áwliyelerden káramat bolsın. Júrgende Qıdır ata joldasıńız bolsın, balalarım, qızlarım, hámmeńiz. Hámiyshe aman bolıń, qayda bolsańlar hám, awılda bolıń, meyli dúzde bolıń, hámme jerde. Sawlıq, salamatlıq, awızbirshilik shańaraqlarıńızǵa. Hámme waqıt jumıslarıńızda úlken-úlken tawday tabıslar bola bersin. Bizlerdiń baxtımızǵa, atalarıńızdıń baxtına hámiyshe aman júriń, amanlıqta kóriseyik. Usınday jaqsı kúnlerde kórisiw nesip etsin. Aman bolıńlar, oqıwshılarım, aman júrińler. Usınday basqospalarıńız, usınday 30 jıllıq, 50 jıllıq, 40 jıllıq degendey, mına mektep pitkenińiz, sonday otırıspalarıńız, mınanday merekelerińiz kóp bolsın. Hámiyshe usınday nelerde kórisiw nesip ete bersin. Raxmet, balalarım, kóp-kóp. Mına ustazlar atınan, mına usı Altın saray jámááti atınan bársheńizge raxmet aytaman. Ózimniń atımnan degendey. Aman bolıń, saw bolıń, aman júreyik. Allahu akbar. Húrmetli oqıwshılar, minekey, búgin 20 jıldan keyin ushırasıwlarıńız oń bolsın. Men sizlerge báleden, báterden, qáwipten, qáterden, mıńda bir báleden aman saqlaǵay dep tileymen. Qudayım, ózlerińiz biyik tawday bolıp joqarıdan kóringeysiz. Atlarıńız hár dayım bálent bolıp esitilip turǵay. Alla taaladan ne soraǵan bolsańız, biz, ustazlar, sizlerge dúnyadaǵı hámme jaqsı tileklerdi tileymiz. Qudayım, hár waqıtta jollarıńız bolsın. Hesh waqıtta júzlerińiz tómen qaramaǵay. Eń bir baxıtlı kúnlerińizde bir-birińiz benen oń bolsın aytıw, qutlıqlaw, soǵan jetiw, barıw, ırısqı-nesiybeńiz benen barıw nesip etkey. Hár dayım bizler sizlerdiń arqańızdan esitsek, tek ǵana jaqsı xabarlardı esitkeymiz. Ustazlarıńız bar. Mine, Axmet aǵa, jasúlkenlerimiz, hámme, hámme el-xalıq, biz birgelikte sizlerdiń arqańızdan dúnyadaǵı barlıq jaqsı niyet, duwalardı qılıp qalamız. Saw bolıń, salamat bolıń. Raxmet. Raxmet. Ustazlarǵa shapalaqlardı qaǵıp qoysaq arzıydı, álbette. Raxmet, ustazlar. Salamat bolıńlar. 300 mıń som ba? Demek, ana stoldıń 100 mıń somın alıp keleyik. Demek, ortamızda 400 mıń som aqshamız bar, ózlerimizdiń aqshalarımız. Mına stoldan men alıp alayın, házir qosıqqa náwbetti bermesten aldın. Tórdegi stol. Tórdegi stol, 100 mıń som aqshanı berip jibereyik, qızlar. Endi basqalardan aldıq, sizlerden almay qalsaq, basqalar aytıwı múmkin. Sonıń ushın bir qolaysız jaǵdayǵa túsip qalmayın men. Sonıń ushın sol 100 mıń somdı maǵan jetkeriń. Demek, ortada 400 mıń som bar, ortamızda 20 minut, yarım saat antraktqa náwbetti beremiz. Al, ustazlarımızǵa haq jol tileymiz, úyimizge jaqsı jetip alıńlar. Al, marhamat, yarım saat antraktqa náwbet. Bársheni oyın-zawıqqa mirát etemiz. Marhamat. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Are you sure? Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Qaydekeń edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egizegim-aw shaması. Qaydekeń edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egizegim-aw shaması. Dostım-á meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, qaladı suwıqta. Qız ketken dárya samalın umıtpa. E, apańnıń úyine mingizip kólikke. 18 jasımdı esledim elekten. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Tórtinde jol aldıq muhabbat saparǵa. Telefon shırıldı tańımız atarda. Asıqtıń sonsha kimge, kimlerge? Turmısqa kettiń qaramay qatarǵa. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek kir jaǵam, qızlar sınap tur maǵan. Júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Sál kelazge bu qızmań, qızıshmań birden-birden. Sál kelazge bu qızmań, qızıshmań birden-birden. Lázgige lázgi dep oynań, lázgige lázgi dep oynań. Qarsırıp hárdem, hárdem, hár kim birden-birden. Aha, aha, ahay, waha, waha, wahay. Aha, aha, ahay, waha, waha, wahay. Bir jadu, Láyla, birdey más bu. Qıstamay bu bir jadu, Láyla, birdey más bu. Lákirdek ishtege más bu, lákirdek ishtege más bu. Qarsırıp hárdem, hárdem, hár kim birden-birden. Aha, aha, ahay, waha, waha, wahay. Aha, aha, ahay, waha, waha, wahay. Mına 20 jıllıq bayramımız benen shın júrekten hámmeni qutlıqlayman. Qudayım usı bárimizdi osınday kúnlerge jetkize bersin. 30 jas, 60 jas, 70 jas jıllıqlarda da aman-esen osılay neǵıp bara bereyik. Osı oqıtqan muǵallimlerim, ustazlarıma mıń alǵıs tileymen, osı kúnimizge jetkizgenimizge. Ne deymiz endi buǵan? Janım házir degeni, janım házir degeni, oy-ay, qarsırıp hárdem, hárdem, hár kim birden-birden. Aha, aha, ahay, waha, waha, wahay. Aha, aha, ahay, waha, waha, wahay. Bárin kórip quwanıshlı boldıq. Alla buyırtsa, 20 jıl, 30 jıl, 40 jıl qadam óse bereyik. Hár waqıt bolıp, bárimiz bir bolayıq. Saw bol. Hámmege assalawma áleykum. Hámmege 20 jıllıq qutlı bolsın. Qudayım endigide 30 jıllıq, 40 jıllıqlarda kórise bergeymiz. Hámmeńiz aldımızda oynap kúlip júre bergeysiz. Toydan toyǵa ulasıp, jegenimiz qoy, kórgenimiz toy bolsın. Hámmege qutlı bolsın. Assalawma áleykum, qúrmetli ustazlar jáne doslar, qurdaslar, 87-ler. Jalpı bárińizdi mına 20 jıldıq merekeńiz benen shın júrekten qutlıqtayman. 20 jıldıqtan 20 jıldıqqa, 40 jıldıqqa, 30 jıldıqqa, 50 jıldıqqa jetkize bersin Allahım. Sendерге, otbasıńızǵa baxıt tileymen. 87-ler, baxıtlı bolıńlar. Aqpız, qaramız, sarımız, aǵayinbiz bárimiz. Bawırman bolıńlar. Sizlerge áwmet, baxıt. Qutlıqtayman. Ura! Я только о тебе мечтаю, черные глаза, самые прекрасные черные глаза, черные глаза, черные глаза, черные глаза. Вспоминаю, умираю, черные глаза. Я только о тебе мечтаю, черные глаза, самые прекрасные черные глаза, черные глаза, черные глаза. Assalawma áleykum, 87-ler, qalaysıńlar, jaqsısıńlar ma? 20 jıldıq qutlı bolsın barshańızǵa. Osınday awızbirshilikte, ıntımaqta júre bereyik. Kelesi 30 jıldıqqa tórt kóz túgel jetiwdi Alla násip etsin. Ustazlarımızǵa da raxmet kóp-kóp, Alla razı bolsın. Ustazlarımızdıń jasın berip, amanshılıqta júre bereyik. Черные глаза всё помнят, как любили мы. Сердцем чувствую я это, как любишь меня ты. Так любить никто не сможет, черные глаза, самые прекрасные черные глаза, черные глаза. Вспоминаю, умираю, черные глаза. Я только о тебе мечтаю, черные глаза, самые прекрасные черные глаза. 20 jıllıqqa jıynalıp otqan ekenbiz, Qudayım. Hámme tórt kóz túgel, Qudayım, 30 jıllıq, 50 jıllıqlarda jıynala bergenbiz. Hámmege oń bola bersin. Черные глаза, я только о тебе мечтаю, черные глаза. You're a good soldier, choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer. Assalawma áleykum, 87-ler, jigitler, qızlar, qutlı bolsın 20 jıl. Ne deymiz? 40 jıl, 50 jıl, 60 jıl, soǵan jete berińder. Tek jaqsılıq tileymen. Toy bolsın tek barlıqlarıńnıń úyinde. Sol ushın qutlı bolsın. This time for Africa. Assalawma áleykum. Mine, búgin 87-lerdiń 20 jıllıǵı bolıp atqan eken. Hámmeńizge oń bolsın. Shańaraǵıńızǵa tınıshlıq tileymen, amanlıq tileymen. Jumıslarıńızda tabıs tileymen. Hámmeńizge oń bolsın. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed 'em, this is your moment. Búgingi 20 jıllıq qutlı bolsın. Hámiyshe basımız usınday jaqsı kúnlerge qosılsın. Hámmeniń úyinde toy bolsın, jaqsılıq bolsın. Believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. Salon tolı sirayisir marhamat, to'g'nansin, qo'shiqlarimiz davom ettiramiz. To'g'nansin, to'yimiz mana barcha-barcha A klasslaslardan, húrmetli, qolabersa, barcha-barcha ustozlarimizdiń atlarınan to'g'nansin, qo'shiqlarimiz davom ettiramiz. Toylar, toylarǵa sıyqamız. Toyımız mına to'g'nansin, barcha-barcha A klasslaslar yashamız, qolabersa, barcha-barcha ustozlarımızdıń húrmetlerine marhamat qılasızlar. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakanarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakanarsam. Toyımız mına to'g'nansin, qo'shiqlarımızdıń barcha-barcha A klasslaslar yashamız, qolabersa, ustozlarımızdıń atı marhamat qılasızlar. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran. Salon tolı sirayisir marhamat, to'g'nansin, qo'shiqlarımızdıń toyımız mına barcha-barcha A klasslaslar Talǵat Qazaqtıń atınan to'g'nansin, qo'shiqlarımızdı davom ettiramiz. Toylar, toylarǵa sıyqamız. Toyımız mına to'g'nansin, barcha-barcha A klasslaslar Talǵat Qazaqtıń húrmetlerine marhamat qılasızlar. Hossa. Toyxanası qosıqlarımızdıń barcha-barcha A klasslasları Talǵat Qazaqtıń atı marhamat qılasızlar. Toyımız toyxanası A klasslasları Qazaq Talǵattıń atı marhamat qılasızlar. Jáne de marhamat, toyxanası qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız mına B klasslasları Gúlshattıń atlarınan toyxanası jerde qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toylar, toylarǵa sıyqamız. Toyımız sonda oqınansa B klass jasları Gúlshattıń atlarına marhamat, ázizler. Bir dostım shaqırıptı Almatıǵa. Bilesiz, doslarım kóp Almatıda. Júr, dostım, aylanamız, tas oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Júr, dostım, aylanamız, tas oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómir bilmegen, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómir bilmegen, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Toyxanamızǵa qosılamız, ana bárshebashı B klass jasları Gúlshattıń atlarına marhamat, ázizler. B klass jasları Gúlshat yashamız, ázizler. Saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómir bilmegen, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jáne de marhamat, toqınanısı qosıqlarımızına A klass jasları Begdulla aǵamızdıń atlarına toqınanısı jáne qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toqınanısı A klass jasları Begdulla aǵamızdıń atı, marhamat, ázizler. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Toyxanamızda qosılamız, ana bárshebashı A klass jasları Begdulla aǵamızdıń atı, marhamat, ázizler. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súylesin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Sulıw qızlar, qaydasıń, júrek seni ańsamay, altın jaqut taǵayın qollarıńa qanshamay. Júregińiz mendese, qarap turmay endishe, biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Toyımız sonda oqınansa qosılamız, ana A klass jasları Begdulla aǵamızdıń atı, marhamat, ázizler, toylar, toylar, qosıqlarımız. Jáne de marhamat, toqınansa qosılamız, ana bárshebashı vagon klass jasları Raxim Jupardıń atlarına marhamat, ázizler, toqınansa qosıqlarımız, ana vagon klass jasları húrmetine qılabesi Raxim Jupardıń shańaraqları atına, ázizler. Real fast, checking in for the remix. You know they had that 75 Street Brazil. Well, this year's gonna be called Calle Ocho. Que hola gata, que hola omega. And this how we gonna do it. Dale. One, two, three, four, uno, dos, tres. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. Toyımız oynawǵınan soń Vagon klasslası Raxim Jupardıń atı, marhamat, isim. Damn, he's hot. Label flop, but Pitt won't stop. Got her in the cockpit playing with bits. Now watch me make a movie like Alfred Hitchcock. Enjoy me. You want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. Toyxanası qosılamız, mına Vagon klasslası Raxim Jupardıń atı, marhamat, isim. You know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. One, two, three, four, uno, dos, tres, cuatro. Jáne de marhamat, toyxanası qosılamız, dawam ettiremiz. Bárshe-bárshe A klasslasları Orazbay, Kamshattıń atlarınan toyxanası jáne yoshlı qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Bárshe-bárshe A klasslasları Orazbay, Kamshattıń atı, marhamat, isim. Toylar toylayıq, sultanımız. Azannan keshke deyin seni oylayman, al tańǵı 5-ke deyin xanama sıymayman. Oy qıyalım sen dep, saǵınaman sen dep, yarım sen dep, yarım sen dep. Azannan keshshe seni oyladım, al tańǵı 5-ke xanama sıymadım. Oy qıyalım sende, saǵınaman kúnde, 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 hár kún kúnde. Kel, kel, yarım, kel, yarım, oylaǵanım sen, yarım. Sennen basqa hesh kim joq, qolıńdı ber, kel, yarım. Gel, gel, yarım, gel, yarım, oylaǵanım men, yarım. Mennen basqa hesh kim joq, qádirimdi bil, yarım. Toyxanası qosılamız, mına bárshe-bárshe A klasslasları Orazbay, Kamshattıń atına, marhamat, isim. Ayazlı túnlerde kútsem tońbayman, qarańǵı túnlerde kósheńdi boylayman. Saǵan jetsem boldı, saǵındım sol joldı, yarım boldı, yarım boldı. Ayazlı kúnlerde kútseń tońbaysań, qarańǵı túnlerde kósheńdi saǵıysań. Saǵan jetsem boldı, saǵındım shu joldı, yarım boldı, yarım boldı. Kel, kel, yarım, kel, yarım, oylaǵanım sen, yarım. Sennen basqa hesh kim joq, qolıńdı ber, kel, yarım. Gel, gel, yarım, gel, yarım, oylaǵanım men, yarım. Mennen basqa hesh kim joq, qádirimdi bil, yarım. Toyımız oynawǵınan A klasslasları Orazbay, Kamshattıń atı, marhamat, isim. Jáne de toyxanası qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız mına bárshe-bárshe A klasslasları Sarvardıń atlarınan toyxanası jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toylar toylayıq, sultanımız. Toyımız mına bárshe-bárshe A klasslasları Sarvardıń atı, marhamat, isim. Toylar toylayıq, sultanımız. Baylıq tola dalası, ilimpazlar qalası, qaraqalpaq elinen men Beruniy balası. Baylıq tola dalası. Toyxanası bárshe-bárshe A klasslasları Sarvardıń atı, marhamat, isim. Men Beruniy balası. Iya, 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 qalpaǵım. Meniń qara qalpaǵım. Iya, iya, qalpaǵım. Meniń qara qalpaǵım. Toyımız oynawǵınan A klasslasları Sarvardıń atı, marhamat, isim. Boyında hesh qayǵı joq oyımda, qosıq aytıp elimniń bayramında, toyında. Óstim Ámiw boyında, hesh qayǵı joq oyımda, qosıq aytıp elimniń bayramında, toyında. Toyımız oqınansa A klasslasları Sarvardıń atına, marhamat, áyser. Jáne de marhamat, oqınansa qosıqlarımız dawam ettiremiz. Toyımız mına bárshı B klasslasları Asik, Gúlsánemniń atlarına oqınansa jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyxanası B klasslasları Asik, Gúlsánemniń atına, marhamat, áyser. Gezlestik biz sol keshte toyda, dedim birden anama ya. Júrmeydi eken júrekke ayla, qudasha qız молодая. Biylep shıqtım ortaǵa qaray, qudashaǵa qushaq jaya. Ey, qarındas, esimiń qalay? Дорогая. Esimiń Balxadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balxadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Toyımız oqınansa B klasslasları Asik, Gúlsánemniń atına, marhamat, áyser. Balqiya qız eriniń balday, mahabbatqa júregim más. Bara jatır teńewim qalmay, alma moyın qıyılǵan qas. Seni súyse Balxadishanı, seni súydim, Balqiyajan. Sıyǵa tarttım men padishanı. Танцуй, мадам. Esimiń Balxadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balxadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Toyımız oqınansa B klasslasları Asik, Gúlsánemniń atına oqınansa jáne de yaqshı qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Oqınansa B klasslasları Asik, Gúlsánemniń atına, marhamat, áyser. Toylar, toylar sıylıqqa. Toyımız oqınansa bárshı B klasslasları Asik, Gúlsánemniń atına, marhamat, áyser. Toyxanası qosılamsına B klasslasları Asik, Gúlsánemniń atına, marhamat, áyser. Toylar, toylarǵa sıyqız. двери без ключа. Налетели, как саранча. Toyımız oqınansa, A klasslası Batırdıń húrmetlerine marhamat, ázizler. Oqınansa, toyımız mana A klasslası Batırdıń atına marhamat, ázizler. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка. Toyımız oqınansa, A klasslası Batır yashamız, ázizler. Toylar, toylarǵa. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Восьмое чудо света — это море по колено, это. Toyxanası qosılamız, A klasslası Batırdıń húrmetlerine marhamat, ázizler. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Toyxanası A klasslası Batırdıń húrmetlerine marhamat, ázizler. Jáne de marhamat, toyxanası qosılamız, bárshesi A klasslası Paraxat Gúlzadanıń atınan, qala berse jáne Aybek Gúlnaranıń atınan toyxanası jáne qosıqlarımızdı dawam ettiremiz, ázizler. Toylar, toylarǵa sıyqan. Toyımız toyxanası A klasslası Paraxat Gúlzada jáne Aybek Gúlnaranıń atı, marhamat, ázizler. Toyxanası A klasslasları Paraxat Gúlzada jáne Aybek Gúlnaranıń atı, marhamat, ázizler. Крошка моя, я по тебе скучаю, я от тебя письма не получаю, ты далеко и даже... A klasslasları Paraxat Gúlzada Aybek Gúlnaranıń atı, marhamat, ázizler. Знала, что я далеко, я по тебе скучаю, я от тебя письма не получаю, ты далеко и даже не скучаешь, но я вернусь, вернусь, и ты узнаешь, что я далеко от тебя. Ты обещала написать, обещала рассказать, как живёшь, как тебе там сложно. Ты обещала долго ждать и страдать, и сгорать от любви, но это невозможно. Нет, нет ни строчки от тебя, ни словечка от тебя. Зря поверил я твоим признаниям. Да, может, это было зря, может, это было зря. Ты скажи, что ж за наказание? Крошка моя, я по тебе скучаю, я от тебя письма не получаю. Ты далеко и даже не скучаешь, но я вернусь, вернусь, и ты узнаешь, что я далеко от тебя. Toyımız toyxanası A klasslasları Paraxat Gúlzada jáne Aybek Gúlnaranıń atı, marhamat, ázizler. Jáne de marhamat, toyxanası qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız mana A klasslasları Azamat Tazagúldiń atınan toyxanası jáne usı qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. A klasslasları Asımı Tazagúldiń atı, marhamat, ázizler, toylar toylayıq, sıyqız. Toyxanası A klass jasları, asımı Tazagúl jaǵımız, ázizler. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах, значит, дальше он решает всё. Прикусил городского типа, это месть, я моя Азия, питает мир, до батыра им рассказ, нас было трое, двое, я в силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила? Знает, как такое чудо, а? А? Больше капучино, пахнет как мужчина. Больше Аль Пачино, хочет быть как Чино. Чино, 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 Toyımız toyxanası qosıqlarımız A klass jasları, asımı Tazagúldiń atına, marhamat, ázizler, toylar toylayıq, sıyqız. Jáne de marhamat, toyxanası qosıqlarımız dawam ettiremiz. Bárshe-bárshe B klass jasları Joldasbek, Elmiranıń atlarına toyxanası jerde qosıqlarımız dawam ettiremiz. B klass jasları Joldasbek, Elmiranıń atı, marhamat, ázizler, toylar toylayıq, sıyqız. Toyımız toyxanası B klass jasları Joldasbek, Gúlmiranıń atı, marhamat, ázizler. Toyımız toyxanası B klass jasları Joldasbek, Gúlmiranıń atı, marhamat, ázizler. Toyxanası B klass jasları Joldasbek, Elmiranıń atı, marhamat, ázizler. Raxmet, klasslaslar. Endi orınlarımızǵa otırıp alayıq, ayaqlarımızǵa dem berip alayıq. Raxmet, 52 minut 33 sekund oynadıńız. Bári нормально ma, jaqsı ma bári? Boldı. Oy, tamadaǵa raxmet dep atır. Bunday sóz birinshi márte esitip atırman ǵoy. Al, jayǵa salayıq. Búgingi 20 jıllıq keshemiz qalay ótip atır, 87-ler? Mına jaq, Bir eki stol, tórt stolda 20 jıllıq bolıp atqan eken. Al, doslar, biz viktorinamızdı, ekinshi viktorinamızdı baslaymız. Ortamızda 400 mıń som aqsha bar. Mına jerde sawǵa sálemlerimiz bar. Endi bul viktorinaǵa komanda-komanda bolıp jarısamız. Maǵan A klasstan ózi shaqqan, házildi kóteretin, improvizaciyaǵa bay, A klasstan eki jigit, ózlerińiz oylasasız. B klasstan eki jigit, Vagon V klasstan eki jigit. Altı jigit maǵan kerek. Ózlerimiz oylasqan halda. A klasstan eki jigit, B klasstan eki jigit, Vagon V klasstan eki jigit. Marhamat, keleyik. Endi soǵan qarsı A klasstan shaqqan qızlardan eki qız, B klasstan shaqqan qızlardan eki qız, Vagon V klasstan shaqqan qızlardan eki qız. Demek, altı jigit, altı qız kelinshek. Marhamat, keleyik. Aha, o, jigitler mına jaqqa turıp alayıq. Qızlar mına jaqqa. Demek, aha, bar. Tak. Mına jaqqa, mına jaqqa, mına jaqqa, mına jaqqa. Kim qaysı klassta? Kim qaysı klassta? Ekewiń Vagon V klass pa? A klass, Vagon V klass, ya? Joq, mına jaqqa, mına jigitler mına jaqqa. Qaysı klass? A klass, Vagon V klass. Aha, Vagon V klass. Endi B klasstan eki jigit shaqqan, B klasstan eki jigit shaqqan, pozitivnıy, toydı kóteretin, mayısıp turatın kerek emes. Shártler awır, awır shártler. Odan keyin B klasstan eki qız. Ekewiń ba? Oybay. Kóylekti óltirip jiberipsiz ǵoy sizler. Eki kóylek kiyip alǵan mına qızıldaǵı qız. Kel, mına jaqqa turıp alamız. Mına jaqqa, mına jaqqa, mına jaqqa, mına jaqqa. Qızlar komandası mına jaqqa. Joq, joq, joq. Bizge B klasstan eki jigit kerek. B klasstan eki jigit. Hámme óziniń klasslaslarınıń qasına turamız. Qızlar, birden aytayın, altıwıńız bir komanda, bir kapitan komanda aramızdan saylap alamız. Shaqqanınan bir qız saylap tura beriń. Demek, B klasstan qızlar, B klasstan balalar kerek bizlerge. Eki bala kerek B klasstan. Endi tezleteyik biraq, dostım. Sáke, mına jaqqa turıp al, Sáke. Sáke, Salamat, mına jaqqa turıp al. Aha. Mına bir kósheniń biyindey bolıp sen hám. Biy apaday bolıp sen hám jiberdiń. Al, Almatıdan kelgen qonaq. Kim bar? B klasstan bar ma? Bir jigit kerek ǵoy jáne B klasstan. Bir jigit. Bilmeymen ǵoy sonı. Shıqpaǵan ba ne? O, keldi ǵoy. B klass pa? Boldı. Turıp alayıq. Boldı. Jigitler, qızlar. B klass, bir jerge turıp al. Beri keley deydi bunı. Al, qızlar, kapitan komanda qaysımız? Mına jaqqa turıp al. Kapitan komanda, mına jaqqa turıp al. Al, kapitan komanda jigitler, aramızdan bir shaqqan kapitan komanda jigitti. Mına jaqqa. O, qızlar, jigitler, ortanı ashıp alayıq. Al, demek, bılay, bılay turıp alayıqshı. Bılay turıp alayıqshı. Úsh shártten ibarat. Utqan komandaǵa 400 mıń som aqsha, baǵana zaldan jıynalǵan aqsha. Ol aqshanı men... Kesh, sen kesh, bir shoshańlap turıp ediń baǵanadan beri ma? Mına, sen utqanǵa qasına qosıp 500 mıń bereseń sol. Túbinde 100 mıń alıw kerek qoy endi. Al. Keldi, keldi, boldı. He, kapitan komanda, kapitan komanda, qızlar. Besinshi, altınshı shıń qayaqta? Ayaq kiyim ózgertip ne qılasań bir sen, birdeńe qılayın dep atırmız ba? Tura bershi ornıńda. Al, qızlar, jigitler, men ekinshi shártti birden túsindirip keteyin. Ekinshi shártti, ekinshi shárt awırlaw. Men ne ushın pozitivnıy, improvizaciyaǵa bay dedim? Ekinshi shárt ekran. Sizlerge sizlerdiń dáwirińizdegi kinolar qoyılıp beriledi. 1 minutlıq kino qoyılıp beriledi. Dublyaj shártin bilemiz ǵo bizler. Awılda turatınlar Instagramda Jańa dawıs degen akkaunt bar, ya? Hár túrli multfilmlarǵa, kinolarǵa dawıs beredi. Sizler de sonday, qızlarǵa da bir kino, jigitlerge de bir kino. Al, men ózim bir kinoǵa dawıs beremen, qalǵanın, jigitler, ózlerińizge. Demek, shárt túsinikli ma? Al, birinshi shárt bılay boladı. Birinshi shárt qosıq aytıw shárti. Qızlar, sizlerge A háribin tapsırdım. Hár qaysısıń A háribinen bir-bir qosıq aytasız. Birewdiń aytqanın birew qaytalamaydı. Jigitler, sizlerge B háribinen qosıq tapsırdım. Birewdiń aytqanın birew aytıwǵa bolmaydı. Hár qaysıńız B háribinen bir-bir qosıqtan. Shárt túsinikli ma? Shárt túsinikli ma? Al, biz endi onda er jigitlerimizden baslasaq, qızlar, qapashılıq joq ǵoy, ya? Al, kóp zat. Qızdıń jolı jińishke, qızdıń jolı jińishke dep atır. Balalardıń jolı qotır-qotır. Qaysısı? Parqı joq. Demek, parqı joq. Ketti. A háribi. Alma, alma demeseń, yalli, yalli, yalli. Alma bersem, yemesem, yalli, yalli, yalli. Alma, alma demesem, yalli, yalli, yalli. Aytpay bermeseń. Boldı, boldı, boldı. Молодцы. Bar, onday qosıq bar. Aha, ketti, A. Áy, otırshı, ózi aytadı ǵo. Oq ko'ylagim bor deysan, ajab, ajab. Молодцы, bar. Ay, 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 aq sáwlem. Молодцы, bar. Aha. Aytpasam, ayta almas. Bári bir ózbeksheden ólipti ǵo mınanıń bári. Bir joq pa bir qaraqalpaqsha, qazaqsha? Aydındar. E, qoyshı endi. Aydındar degen joq shıǵar endi. Aydınlar degen bar shıǵar. Ayt al, kóreyik qáne. Awılǵa da sóger ayı keldi dep. A, o, молодцы. Ótti. Aha. Aydınlardı aytayın ba? Sol mına jaqtan sorap qayt barıp, ne aytayın dep. Aytsa endi, aydınlar bolsa aydınlar. Aydınlar, aydınlar. Boldı, raxmet, boldı. Al, jigitler, mine kórdińiz. Usınday qılıp qısqa. Aha. Bıdıń. Ba, ba, ba. Bara almadım. Bar, bar. Уже bir juwap bere almay qalsańız, bir upay buyaqqa ótip ketedi. Joq, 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 izbe-izlikte, izbe-izlikte. Ba. Barmasam, bara almasam. E, qoysa, e, mınaw aytmasam, ayta almasam degen ǵoy sen, e, mınaw. Barmasam, bara almasam deydi. Al, yaqshı. Bir berdik, meyli, boldı. Al, davay, kettik, ba. Kóp, ba. Baǵsha, baǵsha, qıya baǵsha, jáne baǵsha. Duwalı qız keliń, ey, qıya baǵsha. Ey, dúnya degen, dúnya baǵsha degen onday. Men 35 jasqa kelip dúnya baǵsha degen sózdi esitpedim. Al, Sáke. Almatıdan kelgen. Bawırlarım, tamırlarım, sender ushın án arnadım. Молодцы, позитивный. Baylıq tola dalası, ilimpazlar qalası, qaraqalpaq erimnen men Beruniy balası. Baylıq tola dalası, ilimpazlar qalası, qaraqalpaq elimnen men Beruniy balası. Raxmet. Al, eń keyingi. Al, boldı, boldı, boldı. Ha, ba. Bara almadım qas. Onı ayttıq ǵo, onı ayttıq. Ketti, asıqpasaq utılıp qalamız, men úsh sanayman degenshe aytıwımız kerek. Bukva B. Muhabbat baǵı. Ey, muqaw! B dep atırman ǵoy saǵan. Ayttım ǵoy men, B, pozitivnıylar shıqsın dep. Bukva, ey, mına sen 400 mıń aqsha kerek pa, ya mınalardıń utqanı kerek? Ey, turshı, mına вообще bir bolmaytın qız eken. Qızlar menen balalar, sizler bólek komanda. Aha, jiber. Báhár keldi. Ya, qoyshı. Oyınnan shıǵarıp taslaw kerek mına qızdı bar. Báhár keldi. Erkek adam aytqan birinshi márte esittim. Aha. Sizlerdiń haqıńızdan shıǵayın. Qızlar, jigitlerge bir hárip jasırasız, jigitler qızlarǵa hárip jasırasız. Birewińizdi utqızaman ǵoy, áytewir túbinde. Al, jasırıń degenge jeri мягкий znakta ıńdı jasırıp, ya ıydı jasırıp, qırılıp atpayıq, qádimgidey bir jay-paraxat háripten qızlar jigitlerge, jigitler qızlarǵa bir hárip jasıradı. Ta, bukva! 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 Oy, mınaw qashan? Bukva! Qanday hárip jasıramız? Jigitler, aytpay turayıq. Oylasıp alıń. Oy, bir mına 20 jıllıqtıń oylasıǵınan neme ótti mınaw bar ǵo. Ya! Bukva Sh. Sh, Sh. Shar degendegi ma? A, shar. Shaytanat degendegi jigitlerge bolsa demek az. Utılıp qaladı eken, sonıp tur da bulardıń bir. A, Sh, Sh, bukva. Sen. E, qoysa ya, C degeniń ne sen, e? E? Cirk, C. E, qoysa, e, Sáke, e, sen bas. Bular az мягкий знак dese ayta almaysıńlar ǵoy hesh qaysıń. Ya? T dey ǵoy. E, T, sóytip aytıń da, e, T. T háribinen, sizlerge Sh háribinen, Sh. Al, qosıq aytasız, boldı. Mınanday qılamız. Úsh shans bar sizlerge. Qızlar, mınanday qılayıq. Общий qızlar, úsh qosıq aytasız. Mikrofon tutpayman hesh qaysıńızǵa. Общий úsh qosıq, общий úsh qosıq. Sizler T-dan úsh qosıq yadlap turıń. T, ya Sh, Sh, sizler T. Aha, demek, tayarlanıp alamız. Bes sanayman. Bir, eki. Tayın ba? Birim-birimlep. Буква Т. Talastım da súy. Молодцы, bar. Boldı. Al, Sh. Shaq-shaǵala. Молодцы, bar. Al, T. Tamara. Молодцы, bar. Shımbayım Sharbazar, aylanamın, ey! Молодцы, Т. Totamas. Aytıń al, Totamastı esiteyik. Ya, ol B-dan keledi ǵoy, bu aqsham degeni, Totamas dep aytıp ketpeysiz be izin? Ketti, T. Tuwılǵan kúnińe. Молодцы, epledi. Al, ketti. Sharshama sen, sharshama. Sáke, óltiresiń sen bar ǵoy. Al, endi ekinshi mikrofondı alıp jiber maǵan, Jasur. Al, endi dıqqat itibardı ekranǵa qaratamız. Bul jerde aytıp ótkenimdey, arańızdan bir-eki shaqqan qız tayarlanıp tursın. Mikrofondı ber maǵan. Demek, aramızdan eki shaqqan. Tur, tur, Sáke, turıp tur. Eki jigit tayarlanıp tursın. Eki, joq, tura beriń. Men bir kinonı ózim sóylep beremen. 1 minutlıq, qolımnan kelgenshe. Men sebebi bir ózim, sizler ekew bolasız. Al, maǵan «Titanik» kinofilmi tústi. Siz bilgen, biz bilgen. Ekranǵa názer. O! Aha, jiber. Tur! Suwdıń astında keme, demek, vertolyot jáne keme ketip baratırıptı. Qızıqlı. O, mına qızdıń atı kim? O, Roza. O, mına qalpaqtaǵı jigit kim boldı? Qash, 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 biz de kemege mindik. Oy, o, baǵana qız ǵoy mınaw. Baǵana qız ǵoy mınaw. O, mına biyshara, ne qılıp tur mınaw? Al, biz júrdik. Amerikaǵa júrdik, Amerikada kóriskenshe. Doslar, saw bolıń. Saw bolıń, qaraqalpaq. O, qolında ustaǵan. Aha, demek, baǵanaǵı jigitler karta oynap. Baǵana qızdıń atı kim edi? Roza ma edi, kim edi? E, mına qız sekirdi. Mına qız sekirdi уже. Sekirme, qarındas, sekirme. Sekirme, men sizdi qutqaraman. Men sizdi qutqaraman, sekirme. Уже biz ármanımızǵa jettik. 87-ler ármanına jetti. Demek, mashinǵa minetin jer ǵoy deydi ǵo, mınaw aytadı ǵo. Mashinǵa minetin jer ne qılayın, úyde boladı ǵo ol. Al, men «Titanikti» sóylep berdim. Sóyleytin eki jigit shıqsın mına jerge endi. Sizlerge basqa kino qoyılıp beriledi. Eki jigit bolıp turıp, dawıs beresiz. Qanday kino ekenin men bilemen. O, Mister Bin. Al, bir, bir. Demek, eki obraz bar bul jerde. Ketti. Mınaw doktor Malaver. Salamat, Salamat, qayaqqa barasań? Beri kel, beri, beri, beri júr. Qayaqta júrseń? Mınayaqta, bizler mınayaqtamız, júr. Júr mınayaqta, mınayaqqa júr, Salamat. Beri júr, Salamat, beri júr, Salamat. Qayaqta júrseń, Salamat, beri júr. Miyiń aylanıp ne júrseń, kóp ishtiń. Salamat, mına Gúljamal ne, awırıp qaldı ma klasıń qızı? Sol emlese, erte 20 jıllıqqa barıw kerek ǵo, Salamat. Ol kóp ishken ǵoy, kóp ishken. Toqta, toqta. Ishe berme dep ayttım ǵoy men. Ay, Salamat, miyiń, basıń shayqama, basıń onday qılma, onday qılma. Gúljamal. Kázir kózin ashadı. Sen sóyle. Sóyle, sóyle, Salamat. Aw, tura ǵoy, janım, tura ǵoy. Janım, tura ǵoy. Ay, ústinem, ay, anaw júregine, brat, qoyajaq. Ay, ay, óltirip, oy, kázir turadı. Mınaw keldi. Ay, ay, tura, tura, bas, bas, bas. Toy bastalıp ketedi, turıp ketedi de, toy bastalıp ketedi kázir. Aw, toq. Júrek soǵıp tur ma eken? Toǵın suwırıp ketken. Meni kórgende, oy, atańa nálet, toǵın. Meni kórgende júregi soǵıw kerek. He, házir toǵın tıǵıp alayın. Men maskada turǵannan keyin tanımay turǵan shıǵar. Toǵın tıǵıp alayın, házir qoyıp tur. Qoyıp tur. Ey, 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 ey. Áne, Salamat, bas endi. Может, men maskada turǵannan keyin qulaǵıńa emes, Gúljamaldıń júregine bas. Ózińe emes, ey! Oy, oy, mınaw óltirdi, házir óltirdi. Ayttım ǵoy. Haw, Gúljamal ózi de keldi. Sol kerek eken ǵoy oǵan. Aw, janım-aw. Raxmet. Jigitlerge shapalaq bar ma? Молодцы. Молодцы. Maǵan Maǵan usınday qonaqlar kerek, pozitivnıy qonaqlar kerek. Al, qızlar, kórdińiz, ya? Sizlerge qanday kino qoyıladı bilmeymen, biraq siz bilgen kinolar, siz kórgen kinolardan tayarlaǵanbız. Ras, bir, bir, bir. Demek, qaysı kino, qaysı kinonı súygen, Qudayım. Al, sizler jaqsılap dawıs bermeseńiz, jigitler уже bir ochkonı alıp ketedi házir. Házirshe birden. Oybay, mınaw ne? Mına Qudaydan tapqırdıń basına bir urayınshı házir mına shıbın sebepli. Mássaǵan! Ay, Elmira, seni 20 jıllıq bolsa da qutılmadım ay sirá. Aw, shıbındı óltirip atırman betińdegi. Ey, Quday, makiyajın buzba. Usı birewden qutılmadım-aw. Qáytip qutılsam eken-ay? Usı Salamat degen adamǵa jaqpaydı házir. Ha, mına shıbın qondı ǵoy ánekey. Endi kóresiz, ey, áne. Mássaǵan, mássaǵan. Jáne shıbın óltirdiń be? Mássaǵan. Uslay almaysań, uslay almaysań, Salamat. Házir. A, qolıńnan kelse laqtıra ǵoy. Gál, gál. Tiygize almadıń, mássaǵan. Mássaǵan. Házir ustap alayın. Uslay almaysań meni. Mına Abaydıń ishi hám ózgerip ketken bizde pitkergennen keyin. Al, uslay ǵoy. Mama, árwaq. Basqa kino bolıp ketti ǵoy. Gúljamal. Aw, mına jaqta Joldasbek ne ushıp ketesiz? Boldı, boldı, raxmet. Al, demek, dawısqa salayıq, qızlar, jigitler. Qızlardıń dawısın kórdińiz, raxmet. Demek, endi aldımızda bir shárt bar. Eń qızıqarlı shártlerdiń biri bar. Men jigitler desem, jigitlerge shapalaq urasız. Hesh kimge bospaymız. Qızlar desem, qızlarǵa shapalaq urasız. Demek, jigitlerge shapalaq! Demek, молодцы, jigitler, házirshe jaqsı. Al, qızlarǵa shapalaq! Máyli. Esap 0 de 0. На 50 на 50, teńde-teń. Eń keyingi sheshiwshi úshinshi shártke keldik. Demek, Jaras, úshinshi shárttiń zatların maǵan alıp berip jiber. Eń sońǵı shártimiz. Qızlar, jigitler, mına aq kafelde turıp alamız. Aq kafelde. Bárimiz bılay qarap turıp alayıq, qatarma-qatar. Aha. Demek, úshinshi shártimiz bir júdá qızıqarlı shárt. Qızlar, sizlerde imkaniyat bar bul shártte. Házir sizlerdiń qollarıńızǵa bir zattı beremiz, shardı beremiz. Hám sol shardı úpleysiz. Jaras, alıp keleyik, óziń sharlardı berip shıq. Ájapalarıńa bir-bir shardan alayıq. Mına qız, jigittiń qolına bir-bir shardan alamız. Aha, demek, úpleymiz, jarıp almaymız. Eń sońǵı shárt. Demek, jańa 400 mıń som ana qızda. Aha. Qızlar, jigitler, hámme ózine, ózine bir-bir shardan úpleymiz. Mına baǵanaǵı muǵdarda úpleymiz hám ózine-ózine baylaymız. Aha. Óz-ózine baylaymız, úplep bolıp óz-ózine baylaymız. Baǵanaǵıday qılıp baylasaq boladı. Aha. Mına qız, ay, mına jarıp aldıń ba, ne qıldıń sen? E, úplemey atır ma? O, jigitler, молодцы. Sake, вообще молодцы. Boladı, boladı, boladı. O, молодцы, boldı. Boldı, ózlerińde tursın, ózlerińde tursın, ózlerińde tursın. Aha, bir baylap alamız. Al, qızlar, jigitler, shárt mınnan ibarat. Men mına jerde ózim turaman. Bılay qılamız. Balalar, sharlarıńızdı ákelip mına jerge qoyasız. Qızlar, shardı ákelip mına jerge qoyamız. Ushıp ketpesin. Qoyamız usı jerge. Parodiya. Házir eń jaqsı dawıs bergen parodiyaǵa qımbat bahalı sawǵa bar. Demek, qızlar, jigitler, ornımızǵa baramız. Endi sol jerden ózim aytaman. Aha, tura bersin, boldı, boldı. A, qızlar, jigitler, shárt mına sharlardı jarıw. Ol qalay jaradı? Birinshi eki kapitan komandadan baslaydı. Jigitler, sizlerde imkaniyat nolge teń. Shardı qalay jaramız? Kelemiz, hár kim kapitan komanda kelip shardı jardı ma, izine barǵannan keyin ekinshi jigit júgiredi. И так далее, qızlar da solay. Kapitan komanda kelip jaradı, izinen júredi. Onı qalay jaramız? Másele sonda, jigitler, qol menen jarmaysız, qızlar qol menen jarmaysız. Jigitler, sizlerde bir variant. Kelesiz, shardı otırıp jaramız polǵa. Polǵa otırıp, qolı menen jarmaymız. Qızlar, sizlerde imkaniyat. Eki imkaniyat. Kelip shardı qolı menen ustap, otırıp jarsaq ta boladı. Qálesek, ayaq penen jarsaq ta boladı. Tek ǵana qolǵa tiymeymiz. Sebebi bular qızlar, jigitler, bular qızlar. Qızlarǵa imkaniyat bereyik. Biz de er azamatpız. Tayınbız ba? Bir-birden juwırıp ketiń bolmaydı. Bir-birden juwırıp ketiń bolmaydı. Qáleseńiz, biy-ókshelerdi sheship alıń. Qızıq bolsın deseńiz, sheship alıń. Yaq, turamız deytin bolsańız, пожалуйста. Вы готовы? Men úsh sanayman, muzıka ketedi, muzıka menen birgelikte. Bir, eki. Ay, úsh aytayın da, men turıp tursa, úsh deymen ǵoy. Úsh, ketti! Otırıp, otırıp. Oy! Ey, ustap tasta. O, ustap, o, otır, otır, молодцы. Ekinshi. Молодцы. Júgir! O, молодцы! Júgir! Bir shar qaldı. Bir shar qayda? Bir sharıńız qayda? Júgir, júgir, tez, tez! Júgir! Qızlar komandasına shapalaq! Zaldan sorayıq ta endi. Múmkin, нереальный bolıp qalǵan bolıwı múmkin, ya? Нереальный bolıp qalǵan bolıwı múmkin. Baǵana 100 mıń bergen jigit, sorayıq. Óz dawısıńızdı balalarǵa beresiz be, qızlarǵa beresiz be? Balalarǵa da. Jigitlerge. Молодцы, он молодцы. Так, mına jerde baǵana 100 mıń som bergen dosımız bar edi ǵoy. Вот, mınadan sorayıq. Óz dawısıńızdı qızlarǵa, balalarǵa? Qızlarǵa. Bilemiz qızlarǵa aytatının. Mına brattan sorayın. Реальный. Balalar, qızlar. Al, ózi biledi. Ózi biledi. Aha. Aytayın. Mına jerde ne, eki jaqtan hám qonaq bar da. Qazaqstannan qız baladan hám, erkek baladan hám kelip atır da. Eki jaqqa da bergenin qálep turman men. Молодцы, durıs aytadı. Al, yaqshı. Demek, ózlerińiz kórip gúwası boldıńız. Meniń shártlerimdi tolıq islegen qızlar komandasına shapalaq aǵa. Endi men bul jerde bir ájayıp sawǵa sálemlerdi bergim kelip turıptı meni, sebebi jańa ǵana aytıp ótkenimdey, eń jaqsı dawıs nominaciyasına mına eki jigitke bersem qalay qaraysız, sawǵa sálem? Sáke, sizge, mına sizge. Menimshe, jaqsı dawıs berdi, obrazǵa túse aldı. Dublyaj unadı ma? Unadı ma? Молодцы. Al, endi mınanday qılayıq, qızlar, jigitler. Mınanday, mına sawǵa sálemdi. Qazaqstannan kelgen qızlardan kim edi? Ekewiń ba? Вот, ana bir qarasın alıp jiberiń. Mınaw sizge bere qoyayın. Siz pozitivniy qatnasıp atırsız. Mınaw sizge. Aha. Endi mına jerde sawǵa sálemlerdi. Aha. Demek, qızlarımızdıń bárine sawǵa sálem bar. Aha, mına sawǵa sálem sizge. Mına sawǵa sálem sizge. Aha, mınanıń qasına bir zat qosıp jiberiń jáne. Anadan birewin alıp jiberiń. Mına qızımızdıń kewli qalmasın, endi eki sawǵa sálem bereyik bul qızǵa. A, boldı, boldı, sizge de beremiz. Mınaw sizge. Ana eki sawǵanı alıp jiberiń. Eki sawǵanı. Joq, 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 astında turǵan. Eki sawǵa sálem. Al, qızlar, mına sizlerge. Unadı ma? Endi baǵana 400 mıń somdı bershi. 400 mıń, mınaw basqa jaqqa qarap qalǵan, aqshanı ber. A, mine, klasslaslardıń atınan, házir beremen, mikrofondı beremen, keyin biymálel. Klasslaslardıń atınan baǵana qızlar jigitleri bolıp, biz bolıp, siz bolıp, mine, 400 mıń som aqsha jıynaldı, ayttıq. Ekinshi igrada beremiz dedik. Endi wáde, wáde. Demek, qızlar komandasına usı aqshanı bersek bola ma? Endi qalǵan jaǵında múmkin qızlar ózleri jigitlerge bólip beremiz deytin bolsa, házir mikrofondı eki komandaǵa da beremen. Men biraq mınanı kapitan komandaǵa bereyin. Sebebi meniń moynımda qarız bolıp qalmasın. Raxmet. Aha. Al endi, demek, qızlarǵa, jigitlerge mikrofondı bereyin. Baǵana fleshkege súwret salıp beremen degen bar ma, soǵan beremiz 300 mıńın. Bola ma? Hámme klassqa taslap beretin fotoǵa tólenedi, hámme klass aladı sonı. Tek ózlerimizge emes. Raxmet, ustazǵa bereyin. Men sizlerge bárińizge bir orıssha aytayın. Al, qúrmetli oqıwshılar, mına sıylap shaqırǵanlarıńızǵa búginge raxmet. Keshlerińiz kúshli ótti. Sol sıylasta bolayıq. Bizdi sıylasańız, sizdi erteń birew sıylaydı. Bárińizge amandıq tileymen, tınıshlıq tileymen. Usı keshti aman-esen ótkerip, tarqatıp qaytıńlar, taǵı abıroy tógip bolmay. Ketip baratırman, men de qonaǵım shaqırıp atır. Al, jaqsı, maǵan ruxsat. Bárińizge raxmet. Kúshli boldı. Общий привет degendey. Ustazǵa raxmet. Qazaqstan Respublikası Aqtaw qalasınan kelgen. Bul oqıwshı da emes, ustaz. Men birinshi márte kórip atırman. Ustazǵa raxmet. Saw bolıń, ustaz. Bir usı jerde endi bárimiz ustaz ketpesten aldın bir fotoǵa túsip alsaq, ya? Onnan keyin jáne de nominaciyalarımız bar. Ele nominaciyalarımız bar, sol nominaciyalardan tarqatamız. Kelek, ustaz benen bir dana súwretke túseyik. Sáke, bári мощный ma? Qızlar, jigitler, bári zor ma? Sizlerdińizdiń kewillerińizden shıqtım dep oylayman. Al, demek, kelek. Bir súwretke túsip alayıq, bir fotoǵa túsip alayıq. Odan keyin nominaciyanı alıp tarqatamız. Pozitivniy qonaqlarǵa búgin nominaciyalarımız derlik jeterli. Qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq-jaq, yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Saǵınsam, kóre almasam, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Birinshi muhabbat. Raxmet, saw bolıńlar. Al endi, húrmetli doslar, ózimizdiń ornımızǵa otırıp alsaq, mına jerde házir nominaciyalar bar. Demek, qızıqarlı nominaciyalar bar, biz sol nominaciyalardı tapsırayıq. Sebebi biz bolıp, siz bolıp bul kesheni alıp barıp atırmız, sonıń ushın qızıqarlı nominaciyalar. Baxtıma sendey qız, baxtıma sendey qız, sendey qız tez keler me? Baxtıma sendey qız, baxtıma sendey qız, sendey qız. Boldıq pa, ustaz benen túsip, raxmet. Endi ornımızǵa jayǵasıp alayıq, qızlar, jigitler. Al, demek, múmkin, qızlar, sizlerdiń amatlarıńız bar shıǵar, mına jerde otırsaq boladı. Raxmet. Ustaz, saw bolıń. Aqtawǵa sálem deń. Jolıńız bolsın, jolıńız biyqáter bolsın. Aha. Yaqshı. Demek, miymanlar, jáne de dıqqattı bardı sál ortaǵa qaratıwlarıńızdı iltimas qılıp qalamız. Bul jerde Молодцы. Búgingi keshte óziniń jaqsı úleslerin qosqan bárshe 87-jılǵı jigit-qızlarǵa usınday nominaciya, faxrıy yarlıqlarımız bar. Bul da sizlerge bir estelik bolıp qaladı. Demek, birinshi aktiv jigit nominaciyasın áste-aqırınlıq penen oqısaq. Shet elden kelgen qonaq, aktiv jigit nominaciyası menen Qazaqstan Respublikasınan kelgen Kushkolov Bekbolat sıylıqlanadı. Shapalaq. Keleyik. Sawǵa sálem. Oyboy. Oń bolsın, oń bolsın. Raxmet. Al, awa, mına jerde sizler súwretke túse beriń. Qaraqalpaqstan xızmet kórsetken artist degen berip atqanday boldı. Oyboy. Oy, endi mına jerde вообще nominaciya bar, qara. Endi eń shoq jigit nominaciyası bar. Eń shoq jigit nominaciyası. Eń shoq jigit nominaciyası menen Tashkentten kelgen miymanımız Uzaqov Sarvar sıylıqlanadı. Uzaqov Sarvar. Eń shoq jigit nominaciyası. Sakima, Sarvar. Bildim, prosto ótip baratqanıńdı. Sake, mine, eń shoq jigit nominaciyası menen Uzaqov Sarvar, Tashkentten kelgen qonaǵımız. Sawǵa sálemlerimizdi berip qoysaq boladı. Aha. Demek, súwretlerge túse berseńiz boladı. Men keyingi nominaciyanı oqısam boladı. Endi úlgili oqıwshı. Usı 87-lerdiń arasında eń úlgili oqıwshı dep. Men bul jigitti úlgili dep oqıwshı dep bilgen joq edim. A, sonday ma? Bul jerde Qazaqstannan dep jazılmaǵan ǵo. A, sonday ma? Al, úlgili oqıwshı, Qazaqstannan kelgen Ayımbetov Paraxat, eń úlgili oqıwshı. Paraxat Ayımbetov, Qazaqstan Respublikasınan kelgen. Shapalaqlar, 87-ler, kóz tiymesin awızbirshiligińizge. Qazaqstan Respublikasınan, Tashkent qalasınan kelip atıptı qonaqlarımız. Aha. Al, demek, sawǵa sálem. Biri Tashkent, biri Qazaqstan. Endi az Qırǵızstannan kelgenler joq pa aralarıńda? O, bir. Endi mınanı men jazǵan joqpan, biraq 87-ler, sizlerdiń ǵayratıńızǵa turdım. Sizlerge shapalaq prosto. Aha, bári qonaq pa? Awıldaǵı júrgendege de berseńiz ǵo, mına ne, sonday ma? Al, yaqshı, endi eń jankúyer oqıwshı deydi. Biraq shet elden kelgen onıń qalay jankúyer boladı deymen. Da, через Telegram. WhatsAppta joq pa? Al, eń jankúyer oqıwshı nominaciyası menen bul da shet elden kelgen Qurbaniyazov Qanat. Oy, balası! Qáneke! Mına nominaciya sizge. Raxmet, saw bolıń. Sawǵa sálem bar. Aha. Vay, vay. O, opana! Endi mınanı qara sen. Aha. Al, tek úsh miymanımız bir súwretke túsip alsın. Mına qız qayaqtan kelip qaldı? Ar jaǵında qız. Aha. A, bol, bol, bol. Bir súwretke túsip alayıq, úsh miymanǵa ruxsat bereyik. Boldı ma? Miymanlar, raxmet. Ornımızǵa otırıp jayǵassaq boladı. Saw bolıń, salamat bolıń. Elge xosh kelipsiz. Al, endi keyingi nominaciyamız eń shoq, sóylemshek qız. Awzına счётчик salsań, mudamı qarızda júredi dep atır. Oraqbaeva Gúlshat. Oybay, Gúleke. Men baǵana sóylegen eki qızdıń birewi dep oylap tursam, siz da молодцы. Oraqbaeva Gúlshat, eń shoq sóylemshek qız nominaciyası. Raxmet, 87-ler. Siz súwretke túse beriń. Sonı uslap turıp súwretke túse ber. Endi mınanı qara. Sizlerde gruppada da bar ma sonday? Biziń gruppada onday jetedi. Mınanday nominaciya bolsa, bizler, mısalı, 20, 30, 6 pitirgen bolsaq, bir 30 aladı mınanday nominaciyanı bar ǵo. Al endi Telegramǵa kirmeytuǵın oqıwshı deydi. Hámmeniń probleması ǵo mınaw, ya. Má, mınanı kim jazǵan? Gúleke, boldı. Sawǵa joq, kete ber. Joq, ne qılasań, ózińe juwap berse boldı ǵo sen. Saburova Gúlparshın. Kel, kel, kel. Biziń klasstıń 90 procenti saǵan uqsaydı. Telegramǵa kiredi, biraq jazbaydı. Súwretke túse ber. Aha, yaqshı. Ey, qoyshı, mınanday hám bar ma ne? Sonday ma? Maylı. Endi hámmeni baqlawshı, inspektor, psixolog, androlog dep alsań. Berdaqova Gúlmira, psixolog. Vay, mına qız biraq usaydı. Mına usaydı. Men házir shıqqanlardıń ishinde tek usı qızdı usattım buǵan. Qazaqstannan kelgen qonaqlarǵa qaramaǵanda psixolog. Siz psixologsız ba negizi? Awa. Psixolog bolǵanda men túsinbeymen da, mısalı, Instagramda psixolog bolıp atır deydi ǵoy. Sizlerdiń jumısıńız ne sonda? Mısalı, men usı toyda júrsem, men de psixologpan, mısalı. Mına qız ne oylap atqanın bilemen, mısalı. Mına úylenbegen jigit, ásirese, ne oylap atqanın точно bilemen. Sonday. Sizlerdiki qanday? Bizlerdiki dúnyadaǵı eń ańsat jumıs, birewge másláhát beriw. Точно isle demeyseń de, óytseń hám boladı, búytseń hám boladı dep otıra beremiz. Psixologlarǵa. Men sonıń ushın isenbeymen ǵoy olarǵa. Súwretke túsip alayıq. Aha, psixolog. Молодцы. Biraq mına qız usaydı. Men usattım. Raxmet, saw bol. Al endi jáne de eń shoq jigit nominaciyası bar. Eń shoq jigit nominaciyası menen Sabırbaev Joldasbek sıylıqlanadı. E, mınaw действительно потолок mınanıki bar ǵoy. Jáke. Молодцы. Usı jańaǵı qız, keyin usı durıs boldı. Молодцы, Joldasbek, raxmet. Saw bol. Eń shoq jigit dese, e, Jáke, bir súwretke tússeyshi endi, kelse. Shoq jigit degennen keyin ózińniń ketip qalma sen endi. Aha, yaqshı. Mınanday bizlerde de bar. Endi Telegramǵa kirmeytin qız. Kirse de jazbaydı, oqıp otıra beretin qız. Tilewbergenova Aysara. Tilewbergenova Aysara. Qaytıp ketti ma? Stop. Ol endi mına jerde otırıwǵa uyalıp qaytıp ketken ǵoy ol endi. Men búgin ustalıp qalamın degen ǵoy. Mınanı ózine berip qoyasız. Tilewbergenova Aysaraǵa. Oy, sen neshewin jazdıńız ózi? E, barshılıq deydi ǵoy. Al, keyingi nominaciya. Oy-bay! Eń krasavchik jigit. Eń sulıw jigit. Awdanov Salamat! Krasavchik! Oy-bay! Sáke! Qasın kóterip qoymadıń ba búytip? Sáke, raxmet, Alla sıylasın, saw bol, salamat bol. Eń shoq jigit, da? Krasavchik, eń krasavchik jigit. Aha, молодцы, eń krasavchik. Usı jigit pa? Klasıńızda basqa krasavchik joq pa dep qoysam, oynap ketedi. Al, demek, súwretke túsip alamız, Sáke, házil bári. Al, endi 20 jıllıqqa Telegram ashqan jigit. 20 jıllıqqa Telegram ashqan jigit Turısınov Baqbergen. Báke, молодцы. Niyetińe, kewlińe. Házir sen sol waqıtta Telegramǵa ashpaǵanıńda mına 20 jıllıq bolmas edi. Meniń shańaraǵıma aqsha barmas edi. Men búgin toysız qaladı endi dep ketseń. Báke, raxmet, saw bol. Demek, súwretke, awa, biymálel súwretke túse ber. Arqayın túse ber. Endi mınanday maǵan arnalǵan mınaw. Raxmet. 87-lerdiń atınan aytayın. 87-lerdiń eń urnıqqır balası. Eń urnıqqırı. Ótemisov Seydaxmet. Ya, qoyshı! Sáke, men sizdi вообще onday dep oylaǵan joqpan. Meniń jan joram edi, birge súwretke tústim. Joq, endi qoydım ǵoy men. Endi нормальный boldım da házir. Ya, durıs, durıs kórinip tur. Basında taqıya, saqal qoyǵan. Raxmet. Saqal isley ma? Isleydi ǵoy negizi, ya? Raxmet, saw bol, salamat bol. Endi bul házilge razı bolasań, Sáke, ózimizdiń klasslaslar menen birgelikte. Aha. Birewge qattı sóylewden hám qorqatın boldıq. Al, mınanday здоровый balalar kelse, ásten sóylep qoyasın. Al, jankúyer, pidayı oqıwshı Orazbay Talmas. Jankúyer. Jankúyer. Oy! Táke, молодцы. Самый главный, sizlerdiń aldıńızda men xızmet kórsetip turǵanım sebebi usı Talmas dostımnıń arqasında. Usı jigit penen xabarlasıp, Sizlerdiń búgin ne xızmetińizde men turman. Meniń xızmetimnen, Tákeńniń xızmetinen razı bolǵaysız. Tákege shapalaq. Raxmet. Rası menen de jankúyer, eń jankúyer, pidayı. Men ushın pidayı, endi bilmeymen, maǵan aqsha berip atır, áytewir. Kim aqsha berse, pidayı ǵoy maǵan. Baǵana 400 mıń. Yaqshı. Voy, voy, ну, sen вообще, rası menen Telegramǵa qatnasıǵıńız tómen eken sizlerdiń, a? Telegramǵa kirmeytuǵın oqıwshı Qudaybergenova Gúmisay. Ya, mınanı qaytadan berip jiberdiń ǵoy sen maǵan. A, Gúmisay ketti ǵoy, уже. Endi eń shaqqan qız nominaciyası menen Kenjebaeva Maya. Qaysısıń, Maya? Men, men. A, Maya sen ba? Múnásip, múnásip. A, joq, mına she? Maya degen ǵoy, múnásip. A, múnásip. Ya, gáp joq, múnásip bolsań, múnásip bol. Nominaciyanı al. Eń shaqqan qız dep qoyıptı ǵoy, sizdiki ma? Siz shaqqansız ba ne? Eń shaqqan qız, ya, shaqqanman. Waqtında shaqqan boldım dese. Iya, jas. Iya, iya, jas gezde dep bir qaytarıp qoyǵan adam. A, Gúmisay, úyme, jańa oqıǵan gezde, e? Telegram kirmeysiz ba siz? A, waqtıń joqtay ne isteyseń sen sonda? Uyıqlayman de. Raxmet. Gúmisay, keliń, ekewińiz bir súwretke. Aha. Jankúyer pidayı oqıwshı Qojanova Gúlnaz. Jankúyer pidayı oqıwshı Qojanova Gúlnaz. O! Действительно jankúyer. Men baǵana kelgen gezde usı xabarlastım. Hesh kim meniń menen sóylesken joq. Sen ne qılıp júrseń, вообще? Biz de tanımaymız ǵoy seni, ne qılıp júrseń? Bu urlıqshısań ba dep hesh kim xabarlasqan joq. И так, mına qızdıń ózi zorǵa xabarlastı, ózim shaqırıp aldım ǵoy bolsa. Raxmet. Saw bolıń. Súwretke. Sen mına jerde ketip qalma, mına jerde ortaǵa tússe, ortaǵa. O, jáne ma ne? Jankúyer pidayı oqıwshılardan Allanazarov Azamat sıylıqlanadı. Azamat. Kelek. Azamat bar ma? A, kelinshegi, boldı, boldı, kelinshegi bolsa keleshek. Kelek, kelek, shapalaq qaǵıp qoyayıq, qurdasımız. Aha. A, tek, onda úlken jumıs penen muǵallimlerdi alıp ketken, onda haqıyqıy pidayı. Raxmet, kúyewińizge jetkizip qoyasız. Endi mına jerde súwretke túsip ala berińiz ózińiz. Endi jankúyer, o, jankúyer kóbeyip ketti ma? Allanov Azamat, jankúyer pidayı oqıwshı. Allanov Azamat. Joq pa? Azamat joq, ya? Demek, Azamat. Bala-shaǵası bar ma? Joq, o qaytqan, onda mınanı jetkizip qoyasız. Aha, awa, o klasslas. Aha. Endi, oy, oy, sonday bar eken. Videoǵa túsken kezde bilemiz, qolımızda bar, 11 jıl oqıdıq. Videoǵa ananday Telegramnan videoǵa túsken kezde dep hámme jiberedi ǵoy ózin. Mına bala mayka menen jibergen bala dep qıza bersek. Video chattıń qudayı V klasstan, vagon V klasstan Seytnazarov Qudaybergen. Video chattıń qudayı. Siz ba? Túrińe qarasa, usamaysań ǵoy, ondayǵa bar ǵoy. Video chattıń qudayı. Mayka menen jiberedi deydi, ras pa sol? Kishkentay shalbar menen hám jibermediń be, áytewir? Al. Jankúyer pidayı oqıwshılardan Mámbetnazarova Gúljamal. Стоп. Это нереальный. Óziń jazǵan dep qoysın. Raxmet. Gúljamal, belińe bersin, usı qızǵa shapalaq qaǵıp qoyayıq. Baǵanadan beri men oylasıp, mınanı mınanday qılsaq qalay boladı, mınanı mınanday qılsaq qalay boladı dedi. Haqıyqıy jankúyer pidayı. Raxmet, Gúljamal, belińe bersin. Al. Endi keyingi nominaciyanı kóreyik. Keyingi nominaciya eń jasay ketken eken ǵoy, ya. Ya, mına Sáke mına báleń bárin biledi ǵoy. Párwaz, kele ǵoy. Eń birinshi turmısqa shıqqan qız. Párwaz. Párwaz, kúyewiń qayda? Úyde. Men mına, házir bar ǵoy, bir hápte boldı ǵoy basqarıp júrgen mına. Klasstıń balalarına men túsinbeymen da. Ya qatınlarıńızdı taslap keliń da, bolmasa kúyewlerin shaqırıń sizler. Ne mınaw sizlerdiki? Qatınların ózleri ertip ákeledi dep qoysa. Al, Párwaz, neshe jasta turmısqa shıqtıńız? 18 jasta. Úrimdey qız ǵo mınaw, úrimdey. Úrimdey. Kúyewiń neshinshi jıl? 86. Haywan dep qoysa, oynap. 86. 18 jas, tursa endi súwretke tússe. Neshe bala bar Qudaydıń bergen? Tórt balam bar. Oy, молодцы. Kimde bes bala bar? Joq-aw, ya. Kimde? Dilbar. Altı bala bar ma уже? Eń az. Otırıp tur ornıńda, ózim sóylesemen sen menen az. Áke. Al. Paraxat, просто kelshi qasıma. Paraxat. Paraxat. Tursunov Paraxat qayaqta? A, sonday ma? Yaqshı, mına. Aha, mınaw boydaq jigit Paraxat. Ózine berip qoyasız. Al, endi usınıń bolǵan shıǵar-aw, ya? Eń jankúyer pidayı oqıwshı Nurımbetova Elmira. Nominaciya Nurımbetova. O! Men bul qızǵa ózim nominaciya, eń shaqqan qız degen nominaciyanı bergen bolar edim. Maǵan jigit aytıp atır, baǵana нереальный boldı, shardı qol menen jardı dep atır. Ras pa sol? Qol menen emes, ókshem menen jardım, soqır. Aw, mınaw soqır. Eń urısqaq qız degendi berseńiz boladı. Raxmet. Al, bir súwretke túsip alsańız boladı. Al, endi mınanday qılayıq. Tak, bir gúl bar. Bir gúlimiz qaldı. Endi bunı gúllerge bereyin de men, ya, gúllerge beredi gúldi. Jańa bes qızı bar, bes balası bar. Kelinshek qaysı? Usı qız ba? A, kimde altaw bar? Mende 11 bar ǵo. Endi ishley onday emes shıǵar endi. 11 bolsa, bizde matkerayına bolayın dep tursań ǵo уже. Al, besew. Kimde altaw? Besew me? Eń sońǵı besew. Besewden ótken joq. Keleyik ortaǵa, kel. Eń balası kóp ana nominaciyası menen sıylıqlanadı. Mına sawǵa sálem klasstıń jigit-qızlarınıń atınan sizge. Bılay qarap turıp alayıq. Kúyewiń ne jumıs isleydi, bala tuwdırıwdan basqa? Ne jumısta, basshı? Ne, mına burınnan kúle bere me ózi? Óziń ne jumıs penen aylanısasań, balalar, bes baladan basqa? Solardı baǵaman. Solardı baǵaman. Kúyewiń ne? Kúyewim pul tabadı. Joq, ne isleydi? Usta, usta. Qanday usta? Sol úy salatın. Aqsha kóp dese, ustalarda aqsha kóp. Úyde svet, по-моему, tez-tez óshedi. Raxmet, shapalaq qaǵıp qoyayıq dostımızǵa. Bara, bara. Joq, joq, bir súwretke túsip al, kel, kel, kel. Bir súwretke tús endi, súwretke tús. Mına fotograf jigitler, mına qızdıń nesine "Balası kóp ana nominaciyası" dep jazıp berip qoyıń. Aha, aha. Al, raxmet, jayǵassaq boladı. Al, 87-ler, qızlar, jigitler, búgingi 20 jıllıq qalay boldı, doslar? Raxmet. Doslar, sizler ushın ot bol deseńiz, ot bolayın. Shoq bol deseńiz, shoq bolayın. Eger, Radik, mına jerden kórinbe, analarǵa uqsap joq bol deseńiz, talmas aqshamdı berse, joq bolayın. Búgin sizlerdiń xızmetińizde Radik Tajetdinov boldı. Maǵan shapalaq urıp qoysańız, miymanlar. Raxmet. Endi, klasslaslar, házir diskoteka oynaymız. Odan aldın endi bárimiz bir jıynalıp, tórge barıp, 20 jıllıqtan estelik sıpatında súwretlerge túsip alayıq, á, bárimiz. Onnan keyin bir saatlıq antraktqa náwbetti beremiz. Men sizler menen xoshlaspayman, tek ǵana jaqsı kúnlerde kóriskenshe dep qalaman. Marhamat, bárimiz tórge barayıq. Súwretlerge túseyik, biymálel. Jaqsı kúnlerde kóriseyik. Saw bolıńlar. Jáne de marhamat, oqınansa, qosım, sınap otıramız, oqınansa, B klasslasları Almatıdan kelgen miymanlarımızdan awdanıp, Salamattıń atınan oqınansa, jerde qosıqlarımız sınap otıramız. Toylar, toylarǵa sıyqan, oqınansa, qosıqlarımız B klasslasları Almatıdan kelgen awdanıp, Salamattıń atınan marhamat, ázizler. Bir dostım shaqırıptı Almatıdan. Bilesiz, doslarım kóp Almatıda. Júr, dostım, aylanamız, tas oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Júr, dostım, aylanamız, tas oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómir gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómir gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Toyxanası qosılamız, B klasslasları Almatıdan kelgen miymanlarımızdan awdanıp, Salamattıń atınan toyxanası qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Dostımnıń bilinedi. B klasslasları Almatıdan kelgen awdanıp, Salamattıń atınan marhamat, ázizler. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómir gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómir gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Marhamat, ázizler, toqınansın, jáne qosılamız sana, A klasslasları Azamat, Aynurdıń atlarınan toqınansın, jáne qosıqlarımız dawam ettiremiz. Toqınansın, A klasslasları Azamat, Aynurdıń atı, marhamat, ázizler, toylar, toylarǵa sıyqamız. Mister 305 checking in for the remix. A klasslasları Azamat, Aynurdıń atı, marhamat, ázizler. Que hola, gata, que hola, omega. And this how we gon' do it. Dale. One, two, three, four, uno, dos, tres. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. Toyımız mana A klasslasları Azamat, Aynurdıń atı, marhamat, ázizler. To the top, on my way to the top. Got it locked from goose to the locks. R.I.P. a big and Timur administrator, húrmetli marhamat. Label flop, but pick won't stop. Got her in the cockpit playing with bits. Now watch me make a movie like Alfred Hitchcock. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. One, two, three, four, uno, dos, tres, cuatro. Mommy got an ass like a donkey with a monkey, look like King Kong. Welcome to the crib, 305, that's what it is. Where the women down here are the sh. They don't play games, they off the chain, and they love to do everything and anything, anything. And they love to get it in, get it on, all night long. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, Toyımız mine oqınansın, jáne qosıqlarımız barshı-barshı B klasslasları Amannıń atınan oqınansın, jáne qosıqlarımız dawam ettiremiz. Oqınansın, B klasslasları Amannıń atınan oqınan toylar, toylarǵa serpin bolamız. Toyımız miymanları toqınansın, B klasslasları Aman aǵamızdıń atı, marhamat. Check it out, check it out, here we go, let me say it. Wax on wax, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the rhyme to the rap. Every single line on time you admire stays in your brain like earth, wind and fire. Here I am all the time, girl, you know me. I must admit, I'm the real brother Louie. Toyımız miymanı toqınansın, B klasslasları Aman aǵamızdıń atı, marhamat, ústir. Alpamıssaray toyxanası jámáátine marhamat, ústir. I'm intrigued by the taste, the way you dance, the way you move your waist. We meet face to face in a crowded place. Let me take you home, let's cut the chase. To every man there's two sides, what do you choose? If you chose my love, that means you'll never lose. Never hesitate, she'll be there for you. Listen to the words of Brother Louie. Toyxanası B klasslasları Aman aǵamızdıń atı, marhamat, ústir. Jáne marhamat, oqınansı qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız miymanı B klasslasları Almatıdan kelgen miymanlarımızdan Awdanov Salamattıń atı, marhamat, ústir. Toyımız miymanı B klasslasları Almatıdan kelgen miymanlarımızdan Awdanov Salamat aǵamızdıń atı, marhamat, ústir. Qarekeń edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egiz edim-aw shaması. Qarekeń edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egiz edim-aw shaması. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Toyımız miymanı oqınansı B klasslasları Almatıdan kelgen Awdanov Salamattıń atı, marhamat, ústir. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Jáne marhamat, oqınan sawǵasın sunıp turamız. Toyımız mana A klasslasları Orazbay, Kamshattıń atlarınan oqınan sınshıdı qosıqlarımız sunıp turamız. Toylar toylarǵa súyip qalamız. Azannan keshke deyin seni oylayman, aw, tańǵı 5-ke deyin xanama sıymayman. Oy qıyalım sen dep, saǵınaman sen dep, yarım sen dep. Toyımız mana A klasslasları Orazbay, Kamshattıń atı, marhamat, aǵayinler. Tańǵı 5 shapsha xanama sıymadım. Oy qıyalım sende, saǵınaman kúnde, kúnde, kúnde. Hár kún kúnde. Kel, kel, yarım, kel, yarım, oylaǵanım sen, yarım. Sennen basqa hesh kim joq, qolıńdı ber, kel, yarım. Gel, gel, yarım, gel, yarım, oylaǵanım men, yarım. Mennen basqa hesh kim joq, qádirimdi bil, yarım. Toyǵınan sawǵasımız A klasslasları Orazbay, Kamshattıń shańaraqları atınan, aǵayinler. Ayazlı túnlerde kútsem tońbayman, qarańǵı túnlerde kósheńdi boylayman. Saǵan jetsem boldı, saǵındım sol joldı, yarım boldı, yarım boldı. Ayazlı túnlerde kútseń tońbaysań, qarańǵı túnlerde kósheńdi saǵıysań. Saǵan jetsem boldı, saǵındım shu joldı, yarım boldı, yarım boldı. Kel, kel, yarım, kel, yarım, oylaǵanım sen, yarım. Sennen basqa hesh kim joq, qolıńdı ber, kel, yarım. Gel, gel, yarım, gel, yarım, oylaǵanım men, yarım. Mennen basqa hesh kim joq, qádirimdi bil, yarım. Toyımız oqınansa A klasslasları Orazbay, Kamshattıń atı, marhamat, aǵayinler. Jáne de toyımız oqınansa A klasslasları Seydaxmet jáne Zarapshannıń atlarınan oqınansa jáne qosıqlarımız sunıp turamız. A klasslasları Seydaxmet, Zarapshannıń atı, marhamat, aǵayinler. What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump, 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 hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Spending all your money on me. She's got me spinning. Toyımız oqınansa A klasslasları Seydaxmet, Zarapshannıń atı, marhamat, aǵayinler. All that junk inside that trunk. I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump, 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 hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. My hump, my hump, hump, my hump, my hump. I wanna leave alone. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. A klasslasları Seydaxmet, Zarapshannıń húrmetlerine, marhamat, aǵayinler. Jáne de toqınansa qosıqlarımız sunıp turamız. B klasslasları Almatıdan kelgen qonaǵımız Awdanov Salamattıń atınan toqınansa jáne qosıqlarımız sunıp turamız. Toylar toylarǵa súyip qalamız. Toyǵınansa B klasslasları Almatıdan kelgen miymanımız Awdanov Salamat aǵamızdıń atı, marhamat, aǵayinler. Qarekeń edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Toyımız mana toqnası B klasslaslardan Almatıdan kelgen miymanımız Awdanov Salamat aǵamızdıń atı, marhamat, toyısır. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Lekin ayol qalbin bermagan ekan senga. Bilar eding-ku, bergan edim senga borim. Nechun seni ko'rmay ketdurman u dunyoga? Kerak emas shahlo ko'zlaring, kerak emas sumbul sochlaring. Qalbim uchun kifoya sening shirin so'zlaring. Kerak emas shahlo ko'zlaring, kerak emas sumbul sochlaring. Qalbim uchun kifoya sening shirin so'zlaring. Ne qilay endi, Xudo, peshonam sho'r ekan. Yaratgan ekansan inson emas, qo'g'irchoq. Ne qilay endi, ashulam menga o'yinchoq. Ne qilay endi, ashulam menga o'yinchoq. Kerak emas shahlo ko'zlaring, kerak emas sumbul sochlaring. Qalbim uchun kifoya sening shirin so'zlaring. Kerak emas shahlo ko'zlaring, kerak emas sumbul sochlaring. Qalbim uchun kifoya sening shirin so'zlaring. Salam, dostlar, azizlar, marhamat, to'qnansin jeti qosıqlarımız sana B klasslasları Almatıdan kelgen miymanımız sana Awdanov Salamattıń atınan toqnansin jeti qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toylar, toylarǵa sıylıqlarımız. B klasslasları Almatıdan kelgen miymanlarımız sana Awdanov Salamattıń húrmetlerine marhamat, azizler. Qarekeń edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egizegim-aw shaması. Qarekeń edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, Toyxanamızǵa qosıqlarımız B klasslasları Almatıdan kelgen miymanımız Awdanov Salamattıń húrmetlerine marhamat, ázizler. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Toyımız mana B klasslasları Almatıdan kelgen miymanımız Awdanov Salamattıń atı, marhamat, ázizler. Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Saǵınsam, kóre almasam, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Janıńa bara almasam, qasıńa bara almasam, qalay shıdayman, qalay, qalay shıdayman? Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń yarım. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı, júregiń sezip júr-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barar adam tabıldı. Júrek, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı, júregim sezip tur-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barıń, sol yarǵa aytıp barıń, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń yarım. Jáne de marhamat, toyxanamızǵa qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toyımız mana B klasslasları Aman aǵamızdıń atınan, qala berse, Almatıdan kelgen miymanlarımızdan Janardıń atlarınan toyxanamızǵa jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toylap, toylarǵa sıyqamız. Toyxanamızǵa qosıqlarımızdı B klasslasları Aman aǵamızdıń atınan, qala berse, Almatıdan kelgen miymanımızdan Janardıń atınan marhamat, ázizler. Check it out, check it out, here we go, let me say it. Tax on wax, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the rhyme to the rap. Every single line on time you admire stays in your brain like earth, wind, and fire. Here I am all the time, girl, you know me. I must admit, I'm the real one. Toyımız oǵınansa B klasslaslardan Aman aǵamızdıń atınan, qala berse, Almatıdan kelgen miymanımızdıń janlardıń húrmetlerine marhamat, ázizler, toylar, toylarǵa sıyqamız. Marhamat, ázizler, oǵınansa eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımızdıń B klasslaslar Aziktiń atınan oǵınansa eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımızdıń, ázizler, bárshe-bárshe 87-lerdiń atınan oǵınansa eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarımızdıń, ázizler. Bárshe-bárshe oǵınansa 87-lerdiń atınan, ázizler. Bir dostım shaqırıptı Almatıdan. Bilesiz, doslarım kóp Almatıda. Júr, dostım, aylanamız, tas oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Júr, dostım, aylanamız, tas oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómir bilmegen, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómir bilmegen, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Dostımnıń bilinedi saǵına.